258. 258, E flat. D. D. 258. Tingwang ne pe sam ze rang lei. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingmui â kehapbe hî lei. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Hei ka'nchime dui hing se lau. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Hap ze bamme sau de zu lau. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingmui â kehapbe hî lei. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Suiyi lau, muibe kame da. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Ngeudibe mai wangsang gu da. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingmui â kehapbe hî lei. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Hei anui suiyi kei nemai. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Tingwang ne mipui nui chang ga. Tingsuâ misuiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingsuâ suiyibe wang lei. Tingmui â kehapbe hî lei. Tingsuâ misuiyibe wang lei. 301. Sau mak ze anui je reibe peu, anui pe pi kangge wang ze kakellumbe, mâ bau ra lei. Anui wang ze pechu kakellumbe I ge, mâ perim yibe gum pei chang lau. Peting chang da. Program zu a tew kei. Sui da, choir mdui ne, leu ngua zun ze nguai bibe ziegene. Sui de lei, tokeu de lei, chibe rang gai. Anui pehî tat ze bamme luigum ze anui program chu ra hangge tew da. Anui 9, past 9 ge pehî a roi la da, selus du anui pehî nzu bi ze, 9:30 tat ti da, 9:35. Samga da, keseine, seu nzu tat ba ne, anui pehî tei mi ze tei de ra hangge. Seu ze rang gai dai da. Ziemmena wangcham da, tingchua ge kutatewbe ziemmena wangcham mei, tingmuî na pui lu, tingchua ne pui makbe ze. Anui youthme kutatewbe mei, pe gu camp ge bam de bi ma. Ziemmena, anui lame teki ro tangki di mei. Pipelon sang ne langchum ne anui program tew ze bambe ge, anui ntau mi ze ntau ra hangge, lambia ne kiamai ze lamui lei. Zene pe gu membersme du ze anui gu presidentme leine ne seu ze, rang mi ze rang ai ra da, tingchua gu du sua mak, tingmuî gu du sua mak, tingna gu du sua mak ze program hia ne. Peize, miaimena attend tew mi ze tew ra hang ziegene, seu ze lambia ne kiamai dai ze lamui lei. Pelama anui, peting te ze namai gu program hang ziegene, hereu ze anui heura peipat ze, anui pehî peipat ze program tew ku da, chube ziegene, pehî langchum ne, anui, tewbe ge hengî mi ze hengî ke lei, chube lambia ne kiamai dai lei. Nangnui bam, nangnui ki, nangnui gu camp, bam bam, daigu mibe chichang maka selus du, hereu leus du, langchum na ne, gingai lu ze anui gu Fourth Youth General Conference, peluibe, ngeudibe anui tewpat ze, ging ze le ze, ra du tua ze anui ngî samai ke lei, seube kiamai dai de lei. Chuna ne anui pehî keu dibe luigum ze anui tâ chu gu da, first session ze i ne ze tatkeu lu da, anui kecheîne arrangement wangchang makbe, kena kai di da, chize alambia gene kelunbe kie da, anui arrangement, anui miscommunication cheîne gap bam di da, chibe ziegene anui balloon ze nzipat ri di de lei. Selus du, aige guang ai ze bamme leine, balloon hang ziegene ze kangkai penui pocket ge pung lu wangme leine pei dai dau lei, seube rang ai lei. Hangsang ma pei ma la rei kau. Especially liampei ntaumbau ni kangkai tei lu keu ku ramme la lei. Chize program lui ze bam lesu du, anui gu, aige reception bam ge committeeme hangna seuze ntau ten ten ze lamui lei. Saume, balloon naka gu program hang ziegene, pei gai gu lei ze pungwangme leine seuze deposit tew ai dai lau, chube lei ze rang du ai da, sui da. Chuna anui tingchua gu pehî, ibe anui hera zu tuan sam de ra hangge pehî keu dibe luigum ze anui gu leader, so leader dage pei mak suage, seuze i ne kiandu pa kai re da, anui tâ zu gai ra hangge lungsui le riame hereilua pa ne zu gai gu lei, zaine, anui heleutew gu, Nggimwangneume pa ne kelum zun na lu ze anui tâ chu gu, Laisong BYF du heleutew ra kai ze lamui, zuchibe tâ ze chige anui, seuze namai gu convener ne pehî luai gu, anui kinapui zap le, heleu tewchipui pa ne tew gai gu, zaine keduibe sam anui du kecheu gai ra hangge, anui gu Sir Doctor Moses, Assistant Professor, Assistant Dean Academics and Assam Global University Guwahati pa ne, seuze pehî ze luai gu pa wangchang ze lamui da. Zaine Leuhoi, Tausem Namchime du kai ze lamui, Herasam kia ra, Lungmei Heule pechu kai ze lamui, Herasam sa ra, Pau Iluilung Kuame, Mission Secretary, pa ne herasam ibe, Discover Your Calling, anui youth me hangge pe ge bam sangbe topic pa ne rangwang gu lei. Kampat peleu ze, age anui kangpeu, Mister Caleb, pame, pa ne seuze tew gai gu lei. Aize naka tatkeu rabe program ze, seuze brief, seuze i ne rang ai da, chuna ne anui gu leader ne, wang zai ge pehî tei lu lau, seube rang ai da, to da. Rasam ka'nchibe kia gai ra, Ketuabe leu periak 105 gu 1 gene 3. Sam pei rau gaibe, Hera benai pe gu ziemmename. 1, Hei Tingwang dage hesuibe sam pau gai lau, pe ji ze kû lau, hezat ramme ruage pe gu tâtew ramme chî ra tewlia gai lau. Pechu leutew gai lau, pechu tuâ ze leutew lau. Pe gu ningdaulakbe tâtew ramme haimena suage salia zu lau. Pe ji ka'nchibe gene mingeu ditau bam lau, Tingwang je gepeume lung ze peize hesui ’nta ze bam lau. Herasam kia gaibe, ’ngking gaibe peireige Hera ne kaingnambe peichang lau. Namai ge lei ze, raitube ge, anui lui ga ze kandambe, anui Rapeu Jisu Khrista ze tuâ de lei. Zai namai ge du, aigum ze program kedibe ge, ZBCA gu under ge herakiangname, aizeu ra ga bam ge, aram herakiangname, namcheu tew ze bam leu su du program kai gai beibe ziegene, aram herakiangna Hereilo Baptist Church me kelak desetme ze i represent tew ra ngau lube ziegene, a suibe sam nang ningtewmena suage chilia gai de lei. Anui gu program ze, anui gu convener ne pelane sakeu di da ze, anui pelui ze tew ’nduakeu ra tew ra da, pe kakge, gutsuabe ze i rangsin tat ku lei kacheube, nang ningtewmena suage chilia gai da. Nekage, letpatbe leu tew ra, Heraki leu periak 3:33. Heraki leu periak 3:33, apau leu tew gai lu de, apau leu tew gai lu dezaine, letbe kekie azang Gimwang Neume Pastor Kelma Baptist Church pa ne heleu tew gai lu zaine, letbe kekie tew gai rangge pechu rang gai da. Heimna Hera du tau gai rangge, sap gai ra. Tau ai da ra da himena. Ei, misui da haimena. Kelum rabe ziegene, Hera du ning taube tew ze mikcheu mui ze ngkum mai ke lei, i ne haimena ding tew ze arune kelum mai lei. Haimena hang kelum mai ra. Kelum lei, Hera kehung benai ka'nggiabe, sau gai mak ze bambe, hanui wang, hanui Rapeu. Ting kedei ka'ndam Rapeu Tingwang ningchu di ze tuakeu lei. Hera namai na mipui hangge du, Hera nang kibe, ning gu tariam kibe, na mipui kibe, Hera nang ne anui hang ringting pei gai bei. Nzinai ge du, Hera ning gu tâ kedibe tew lu. Zaine anui hangge, kemuibe keting ge du kahereube ga, chuna ge lei ze, ning gu ka'nchibe ki ge zugut kai dai ze, pa kenabe tâdua tew wang dai rabe ge du Rapeu gau, anui ranchi benai, anui kaningbe chang lakbe ziegene, ning dage pela leine, anui tâtew, anui lungning, Hera nang ne teilung gaibe chang ra, Khrista ning dage zugut kai ze la lei. Zaine aibe hall ge gu kai ze bamme ge Hera ning gu pengêudibe ki, aize ning gu hingnam lu tau rabe ki, tâ ibe tew gai rabe ki ge, chugume kau pang hereu ze pepum chang lakbe la mei, chime leine du, Hera pei ze ning gu anui ning gu aize heki ka'nchibe ki ge, ning gu pengêudibe ge zugut kai anui sui ze zugut kaibe gene, anui hang du hemei hezai pum hang du ketew keneu kahereube ge du i si lube chang ra Hera nang ne kahiname chang lau. Zaine ngkeu ne ze Rapeu gau, chuna ge program leine kanangbe, ning ngeudibe ta hang, Hera sua lung hang dai rabe, helui ne bona hangge petau kedibe, ning gu Christian ringting kibe, anui tâteleu ru ra hangge, samsa ramme, sam peichi ramme, tâ pesin perin, tâtew wang rabe Rapeu gau ning ziegene giakbe kai ze la lei. Aibe program leine reige Hera ning ne pampau chang ai bei. Nang ne kereibe chang ai bei ze pei ze sa rabe peu reige du, anui kangkingme reige du, tâ nggua ze tâ zu gai ramme leine reige du, ning gu Hera rui ranchi pei gai bei ze, misui ze ning gu hingnam tâdua ngau lube, ning gu pengêudibe tâdua ge anui hangge seu gaime leine hangge, wang ze nggua gai ze wang ze sa gaime hangge pei, ning gu hingnam tâdua lu tau kam lube tâdua chang ra Hera nang ne kahiname chang ai lau. Tua de lei, Hera nang kibe peu, nang anui hangge mâ kibe peibe peu, aibe ram leine ze nang gene anui du hangâ gai rabe lu nei ze, tâchube gene keluaibe kechangbe Rapeu, pei ze ning gu pampau tâdua, ning gu nang kebambe tâdua chang ai si lau ze, tew kanringbe peu Tingwang na, Jisu ziegene lu nei, anui peu Tingwang da ki ze kelum lei. Amen. Nsui da. Nsui de lei, anui gu pastor ne, peratoi kibe gene anui gu program i ne tekeu lu ra hangge kelum mai de lei. Neka pakesinbe tekeu dai ra, heleu huai tew gai ra, Laisong Baptist Youth Fellowship. Nangnui chuna wang ze peting tei lau chebe rang ai da. Hello. Market program committee sang ze bamme, members me leine, nangnui aipau VIP seat ge hang ze tei lau ze rang ai ze la, zaine, kelua lua gene, president, youth president sang ze bamme wang aime leine, heleu raube tew mak ze, nangnui ndai ge la mi, ai VIP seat ge hang ze tei lau hebe rang ai da, chair ze, pelane, empty, larei da ze, nangnui hang ze, nangnui bam ze tei zun ze tei lau hebe, neka rang sia da. Hello. Ai, market peisi gai dai ze. Anui apau tat gut rabe hall suage. Nzinai tingmuî ge peisi gai nibe sai sui ze. Donation box. Donation box kesum kai ze lamui lei. Nangnui saugume hall ge tat gut kaibe lua pei ngai ni ze la mei, tatpat tat gutbe lua du nangnui kai dau lei kaseube neka rang ai da. Hallelujah, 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 Hallelujah. Nampribe Tingwang ne kedei tei lei. Hallelujah, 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 Hallelujah. Nampribe Tingwang ne kedei tei lei. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Nampribe Tingwang ne kedei tei lei. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Ai kedei guang dei ze, anui ra peu gu guang dei chang da, pa Khrista gu, pa Khrista gu. Kane betun ma guang tei ze lung gu. Kane betun ma, betun ma, kane betun ma guang tei gu, betun ma guang tei ze lung, betun ma, betun ma, betun ma, betun ma, betun ma, betun ma. Betun ma, betun ma, Hallelujah, Hallelujah. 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 Guangme guang ra leine ra, ne betun ma guang tei ze lung gu. Ne betun ma guang tei ze lung gu. Guangme guang, betun ma, betun ma, ra leine ra. Hallelujah, Hallelujah. Kane betun ma, betun ma guang tei ze lung gu. Guangme guang ra leine ra. Guangme guang ra leine ra. Kane betun ma guang tei ze lung gu, betun ma, betun ma, betun ma, betun ma, betun ma. Hallelujah, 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 Hallelujah. Misui sang da, Laisong Baptist Youth Fellowship ne, heleu pengeu dibe ne Hera zu tuâ gai ze, tew gaibe ziene misui de lei kacheube rang ai de lei. Nekage anui pa kesinbe tekeu dai ra hangge zu chi gai ra namai anui gu conference gu convener, pa ne peting wang ze tei lau cheube rang ai da. Hallelujah Chorus tew mi sang da, anui Christianme hangge, aipau leu ze pengeu dibe leu da, seuze Hallelujah tew de lei dezaine, seuze automatically, seu pe bam bamme ne sapsu su ze anui Indiame ne jana gana tew gum kau de lei. Sui da, tew mi sang da, Cheuze i peting lungtie lak, lokatne, cheuze minute 5, cheuze anui committee mbia gene, cheuze luiliabe peting luai de ra da. Anui committeeme ne mâ du pei ra ga lei, selus du, penui zu hesuame kûpat kai lu ze, tuakeu de lei, nangnui wang lu ze, program tewpui ai bibe ziegene, mi lung wangchang de lei, misui de lei, seube rang duai ra lei. Cheuze i kiapat kai dezaine, cheuze anui committeeme dui ne arrange tew ai ra da. Railangbe ge, anui gu namai, anui gu nchu le kaibepeu, anui gu ZBCA ruage pepeitewbepeu, pe zi ku ze Reverend Doctor Sahingmak Neume, Executive Secretary ZBCA pa hereu lu sedu aige wangsapai mei. Anui gu ES tew hereu da, selus du, anui committeeme ne, cheuze nang wangchang ai lu ze program tewpui ting ai bibe ziegene mi lung wangchang de lei, seube, cheuze liai ze, anui kela poine, ningtau bam ra hangge, anui memento point pei ra da. Pakenabe ge, anui ruage, anui gu saibe, anui gu Assistant Professor wangsai ze lamui, pe zi ku ze Doctor Moses, Assistant Professor, zaine Assistant Dean Academics, the Assam Global University, Guwahati, pa li ze hereu lu sedu aige wang sapa mei. Nangnui tande kie ge nsuak ze bam lei bechî lei. Nangnui gu busy schedule bam lei sedu apau gu program hang ziegeneu ze, tewpui gai gu lei ze, chunagene cheuze wang ze bambe ngau lu ze mi lung wangsang lei, zene misui lei, program du ning keru ai ze ning hung ai bibe ziegene, anui lei ze mi lung ge wangchangbe bam de lei, seube rang duai da, zaine pesimbe ge, namai gu tatkeu rabe, anui gu program second, third session ge zuai rabe, tatkeu rabe, anui hangge mâ ketei guang rabe, Doctor G.N. Aku, former ITS principal, pa li ze hereu lu sedu, aige wangsapai mei, hereu lu sedu. Pa li ze ka'nsuak kau da, pa former ITS principal lei, zaine naka naka lei ze social worker, Tamenglong District ge, zaine dai ndai ge, pa mata ke ze tew ze bampui da. Anui Zeme hangge pelungtewbepeu. Zaine, anui gu lungbe sie ge, anui hezieme, zaine kechîng sie ge, pa chî le chî kamipeu lei. Pe dagene namai anui samkibe lei ze ngking wang gu, pechu lei ze, anui committee mbia gene tuâ pesam, cheuze alam bia gene, cheuze rang ai lei, dakie ge ngta nsuak ze bam le sedu namai gu program tewpui e bibe ziegene misui de lei, seube rang gai. Anui gu, chipau changge, anui gu Associate Pastor Mister Iramlung, pame, pa lei ze wangsapa mei. Sangge Iluineile, zaine Ramtahung, Keringsam-ile, zaine Haikeleilung JE PWD Peren, pa lei ze, pa hangge lei ze, anui ningtau ze mai ra da. Tamenglong ZNBC gu Associate Pastor da, pa lei ze, tingna gu session ge spiritual counselling. Sangge, tingna gu session ge, cheuze tatkeu dei rabe, Iluineile, Iluineile, Iluinei nang dage bam di mei. Tingna gu session ge spiritual gu counselling hige anui du zuai rabe pui kethei rabe pui Iluineile Disong Missionary Magulong Baptist Church. Pechu lei ze kuai ze lamui. Wang mang mo. Okay. Zaine, mta hung wangchang mi wangchang marei che, anui kangpeu, zene anui gu Zeme Council gu President, Ramta Hung Neume, wangchang marei heu. Wang gu lei ze information ge ne wangchang ze bam kau da. Mpuiki ge tatpi lau rei lei, sek pe gu session hi ane, cheu ze gua dai de ra hangge ning ai lei. Zaine, anui next ge, loke kuazat kai rei da, anui arrangement cheine nungka, lupa ngai dibe ziegene lune re da. Anui ruage, namai mâ ketei keu rabe, Keringsami le Pame, singer, songwriter, live performer, and vocal instructor, IZBC, New Jalukie. Pa ze anui youth me ruage qualify tew dibe ziemmena da, heleu du tew lu, raw lu, zene live performer, zene vocal ge anui gu instructor, anui gume ziemmena, mi hungsangbe ziemmena ramme anui ruage wangsang ai ze lamui lei, pechu lei ze hengeu tew lei, tuasang da. Anui ZBCA Youth Department ruagene, seu ze qualify tew di meram lei ze lamui lei, anui aige ntau ze bam ruagene lei ze anui acknowledge tew makbe ramme ki ze lamui lei. Seu lei du anui lungsiai ma ra da, seu ze program ya gia kaibe runne, seu ze anui acknowledge tew ze bam rei de lei. Zaine, tingna gu session ge, mâ rang ai ra hangge, anui gu saibe, zaine anui gu babupeu ER Haikeleilung, Junior Engineer, PWD, R&D, Peren, Nagaland. Haikeleilung. Haikeleilung wang bam gum le. Ei, mesam ga da, seu ze pa aige naka wangchang mak pi lau da, pa lei ze anui ruage, seu ze, program ge nune tingna gu session ga lei ze, pa ne lei ze anui hangge mâ kibe rang gu lei, cheube rang ai da, seu ze anui pesim perim tew ze, seu ze pelang pelang tew ze anui hangkat hangkat chu anui acknowledge tew ze bam gu lei, peting tiebe ziegene, seu ze haimena du, seu ze program ge kaime leine du, luakatne pekam ze peting tie ran gu da, seube ziegene, seu ze dui dui ne ze pelang pelang tew ze anui tatkeu ze bam gu lei, cheube rang ai da. Seu ze tingna gu session ge ze, pelang pelang anui tewpat gu lei, seube ziegene, premarital gu lang gene, seu ze combine tew ze anui bam gu rei lei, chipau changge, management gu lang kat, not career counseling, spiritual counseling gu, zaine music gu lang, seu ze pelang pelang pebam pebam teleupat lu ze anui tingna gu session ga lei ze, anui ketei, anui gu aige resource person ramme wangchang ai ze lamui lei, seube ziegene, anui camp camp ge, zaine ndai ndai ge tat ra ai di mak ze, anui zu ketei ai ra hang ziegene, penui wangchang ai ze bam ziegene, anui youth me leine, seu ze, nang kau chui ge bam nei mei, nang de kau tew nei mei, seube management chui ge chi nei me leine, management pei ge rangwang gu, zaine spiritual ge, seu ze growth tew ra hangge i, pe ge nang lei dezaine spiritual counseling ge, seu ze gu ra, zaine music ge i, interest bam lei, be bam dezaine, seu ze music gu live performer aige, anui gu, anui kangpui, seu ze pa wangchang ze lamui lei, seube ziegene anui group wise, seu ze anui distribution ze teleupat kai gu lei, chige mi ne tat neibe ge, tat kai ra de lei, seube lambia ne rang ai da, tuâ da. Misui de lei, anui gu namai gu convener ne, kanangme zai ngeutewbuime je, kela peizun pe gaibe ziene misui de lei chibe rai da, chunage pakesinbe tatkeu dai ra hangge, heleu tew gai ra, heleu huai tew gai ra ZBCA Choir. Nangnui wang ze peting tei lau chibe rai da. ZBCA choirme heleu tew gai lu dezaine, anui gu youth secretary ne pehî tei gai ra hangge pechu rang tuâ gai de lei chibe. Pi mie lo, cho cho mie he. Lu trick pe ngai ni le he. Pi mie lo. Ni le sapna ka ri de. Leu a tew mi sang lei, track ne kedat ti de lei. Tewmi da, train king e kedat ra nemai ta dai. Kakedabe train mak kei bei chi da. Headmaster le na la lak kesang heu da. Babu tew tai a lak tau da. I ne chuna chu sap kaibe zane information sa rang gu. Pelam kat zene 2023 ge, Tungzi ge Youth Trainer Conference pakechume bam mai. Anui gu pastor du da, anui gu guest of honour du da, Reverend Namreikeu. Pa ne rang bai da, chaume, handwriting gene, Genesis gene chu de Revelation. Pibang lei su ne chu ze, keliabe lei si kechangbe, heba ne rau kam ne kau bam na, cha sak kai rang pa ne besuibe peu lei. Namai gu conference ge nang, chime dui kangge ba laibe lau ze, rangkâng du pungwang la da, i lochum lo medai, anui hangleime gu WhatsApp group lei kai da, chaume kia kam ne gu bam zai na ne, rang ai lau, rang ai lau ze, kia mak ba raube de. Chidu ziem kuane ra lei, Dimapur ga ngkat ne pe lei. Ziem kuane ra lei, be ge sau dai ta mi chi ma. Rau loi lu kau bam na, rang ai lau. Tingmui lei la rei, chumai lei la rei. Ngai na rangkâng da bam pau pe wang pheu keu da mei, i ne lu ne ra mei. Rangkâng a pung ai lamui lei, sebe anui gu Reverend. Pelai kai ze pei ze, rasam raube luagene, hera name, hera kakesangbe pei ze, pechu mpau le lau ze, pe heu ra, nza mak ze, pei hai lamui, chaume rau loi lu kau bam nai ne pung wang ngai ni chai ndu, i loi de lei, acheube, achu rangchi lau, sebe raibe kat da. Pa kenabe ge, Bible kia kam lu ham lei ze, rangkâng mak lei su du, youth department lambe pi gene, misuibe thank you, kaseube, leisi pak peu lei, se lau dai kime rang bai da, zing zing, mâ ge ze, nui ne rang ngam chai lei ze rang aibe lau, mai rui ne ndui a lei mak ka ga, ndui kadai dai, mai ge, anui lambe pi ne misui de lei, seube, leisi lei peu lei, rang aibe kat da, pa kechum ge, tingmui, anui mi mang zi ke lei, i rai ni da, nangnui program kum a te, tei kam la mei. Mi gu program kum lei, ne chuna, tau lei, tau lei la, gu lo ke mind fresh tew a de. Nangnui program kum lei ra pa kai da lau. Chige a zi benai. Number one. Ngau medui kang de mai kanduibe ge lucky number one de lei nui. Rangkâng a sera dai la lei. Lo ke hai mi gu program pi pi dan lau. Kechîngme du, kedime du. Envelope kai ga la de lei. A gu signature ngau gu a zi ngau lei. Open your program sheet. Check it, my signature and my name. Rapat kam mai da ne. Ha? Ku lei ya. Ya, pei kam mai na chang kat sin zi na. Pei medui kang pi da ne ga ma. Mi du ngau mak mei. Ra keloi du peting gau dage. Ngnui ra bam kakge. Nune rang di gum ze. Peting nung a mai lei ze class teiloi zeine. Mâdabe program ga dane, seuzaimena ting tei mi tei lei, seu rang ai lei, anui program ge, kaime ram leng same wangchang lame lamui, aige, anui gu sport ge tei kaipeu lei ze, kanrabe bam di ze, i wangchang lak de lei, du rai lamui lei, mâ ning mau ma rangge, seu rang ai da, wangme dui kang zane simprint tew ze, class tei keu lei, seu rang ai lei, rasam same lei ze, class teime lei ze, peting nung a, minute kereu ngkai nung a, ribi zat ke lei, deiperei da ga, agum lei bam mu lei, seu rang ai lei. Mi du ngau mak ma, program kum ge. Ngau ku la ma? Sap kai ne liau wang. Ngau me liau wang, ngau me liau wang. Ngau me zoi wang, kelo, kelo bi. Program kum tei wang, i pe o zi la mi ga mi. Haimena interest sang tew kau lei. Nai por ga kau lau da. Mak le. A zi signature bam lei kau le. Serial number 1, 2. A mak rei. Ba keu ai. Okay, ai gu ma kau ni. Lama. A gu ka rau ma. Rau ma. A wa, ngau ma rei, wang kedai conference ne pei o. Ai, nang sura ma. Tu gu ramme ne, namai gu conference wangme ge, number 1. Aige pa ne kuai, program blind ne kanzi gu lei nui. Nzi ge pra, pang ge ra ne hingnam mai bei ze, number 1 ne ngau lu lei. Haimena zi ne pa cha sa peu lei. Kira pa le te gua ra, mai ndui wang ge pa ne por galang pui de lei. Hamna ba keu dai do. Nu kangpeu wang gua, rawai mak pe tei wang ni lau. Ngau kau bam na, tingmui na rai de la, la rei le nui. 2 nai 3 bam rei lei, chu rai da, i ne ting te ra bai da, to da. Misui da, anui gu secretary ne, mâ kanangbe peichi ze peting te gaibe ziegene, neka, takeu dai ra hangge, heleu tew ra hangkat leu tew, ana le Izab le pame, Voklong. Ana le Izab le pame, nang wang ze peting tei lau cheube rai da. Hello. Misui sang de lei, a gum ze mi, mâ lui mak, tewsi mak ze bam ta di leu stu, peleu ibe ne, pesu tuan samra, ning tau gaibe ziene, rangeu dibe peichang lau be rang ai lei. Naka i tew rabe leu ne, Keringbe peu ze ’nran ra lei, beleu tew lei. Kai ’nchibe du lei. Kedeirei lungbe lua, pe hikeduibe lungge, keheube zengau ’ncha ze, keringbe peu ze ’nran ra lei. Kedei gu keheupeu ze, tinggîm heu ra ga di zai, Hera suage â misabe lua, hei hereube anui hedau gu lei. Peling makbe heu ra, lunghereube hedau gu, Hera hangpeibe ’nme â, tun mak sui ’nta sa ze bam gu, keduibe tuâ lu ra hang, ’nran ze peu dizai ne, ripatbe sa ze pechu peu lau, hei kedei keringbe betun ra ma. reheu ra, lunghereube hedau gu, Hera hang peibenme â, tenmak sui ’nta sa ze bam gu, keduibe tuâ lu ra hang, ’nren ze peu dizai ne, ripatbe sa ze pechu peu lau, hei kedei keringbe betun ra ma. Amen. Misui sang de lei, anale Izable pame, pa ne heleu ruak yibe, heleu yibe ne, anui hangge tewzun tew gaibe ziegene, peize herangeu dibe chang zai, hesua lunghang ge du pa, anui ziem ruage, aisone du pe zi tat pui chang rangge peize hera ne hingnamai lau cheube rai da. Neka paksinbe tewkeu dai ra, keduibe samsa ra, Doctor Moses Neume, social worker. Pa ne wang ze peting tei lau cheube rai da. Railangbe ge, anui je kandambe Tingwang je tuâ da. Zaine, pa kenabe ge, program committeeme ne hegua ze tew ze, achu lei ze, ai program ge mâ ta kai beibe zene, a hangge pibe peibe zene, ketuabe rang ai lei. Zaine, hegua ze tewbuibe, aige, anui gu dignitariesme, ZBA ge mâ ta pung ze bambe executive secretary, zaine department kechambe ge pe pei pung ze bambe. Haimena, airun mak ge ZBA youth, ZBCA youth department, zaine ZBC lungki ge pastor tew ze wai ze bambe, zaine youth department kecham kecham gene president tew ze, zaine pe gu department ge leader pung ze bambe, zaine youth membersme state kechum gene, church cham gene, wai ze haimena ze mesuibe rang ai lei. Aigum ze program kedibe ge mâ ta kai bei ze, miram gum ze mâ samsa leine saphuibing ze seuyi rabe, zaine ngkingne rim bam ze kaibe ze tewphui lei, chulustu, i ze meram ria samsa chang mak ka, samsa chi mak ka, lustu chide tewphui sang tewphui rang wai lei, cheube rai lei. Railangbe ge kelunbe kie ra program hangge i tatchu ra hangge chide Guwahati ne tatchu lei. Tatchube lu ge a gu phui tat ze mbeibe ne nzu plarit ze nzenai tamei hang ze da, hemai tingchu sunne tamei gene i ngkeu rai ze, raki chu gap kai nei lei ze, tachu gene wangchang lei, chize mi kansunbe railangbe ge kelunbe kie de lei. Zaine, i ne namai aigum ze pehî keduibe ge rangai neibe kat, rasam, zina, kechei luilung tew ze makaina pa humble background ne lungwang ze, ndaigume success tew ze lungdimi acheupeu gu story gene base tew ze kecheîne i, pehî duibe ge rai nei lei. Jack Ma acheube business icon hangkat Chiname peu du chikau ram bam lu lei, youthme de kemi ze, pa ndaigum ze chumi acheube pe gu lam ze cheîne rai nei lei. Azang de leisi ketei chube lu ge university ge pa ketei nei ze, college ge tat nei ze ketei ze, tewneibe lu ge pa hangge interview ramme tewbe ge, lu chum tew ngau mak, lu medaipeu ne ngau ze pa university ge ketei tau lei chu lei. Airun mak ge pa kering ting ge, pa ne mata tew nei ze bambe KFC, acheube changbe interview tew ai, police kelei ze tew ai, zaine, kadadabe mata tew ze, pa hangge chide tew nei ze, wangchang lak ze, pa taige rejection, failure, acheube nia ze pa kering tew bam lei su lei. Lustu azangpeu Jack Ma acheupeu pa taige, aigum ze wangchang lakbe chui ram bam lustu pa de, i de tew sing gu lei, aize i tew mak dau lak lei, acheube pa taige bam ze, kadadabe explore tew ze, acheu leisi ketei hangge, pa ne Alibaba acheube China ge e-commerce platform di sangbe, eBay, Amazon acheube ngka US gu didibe zu compete tew ze, China ruage pa ne railangbe tew ze pungbe kai lei su lei. Azangpeu gu kering ting ge, ne anui chi rabe kat nang kau lu ze pa taige, ndaiki mi ze failure, zaine rejection, meram ne pechu de select tew mak, zaine pa tew neibe tew wangchang lak, acheu lustu pa taige positive mindset, zaine positive outlook bam bei ze, pa ze, pa ningbe, tew wangchangbe run ta ze, pa ne pe pei tew ze, business kedibe, China ge lung ilangbe peu chang ze pa lung hai lei su lei. Airun mak ge pa ne lung hame ge, pe gu kering ting ge anui ne chi dauibe kat nang kau lu ze humbleness. Pa taige rangkâng phui ze bam da, China ge lung ilang lei, acheu ze bam lustu pa taige kechei lui lungpung ze, azang ze, pe gu workers meramme, zaine pe gu mata tew ze bam ram du ze, pe kang gumme ngua ze, azang ze, acheu ze, lung ze, pa retire tew rabe changbe, azang ze, aigum ze, penui kangme du gum ze ngua ze, heu ze, lui lu ze, philanthropy, acheube de, zina, leisi ketei nei ze, ketei tau lakme, zaine lung hereu ze bam du ze, napoint ram du nga ze, azang ze pu, chide, kering ting lung mi lung lu lei su lei. Chine, namai gu pehî keduibe gene raineibe kat ne, apau gu story gene kecheîne base tew ze, raineibe ne, mâ kecheîne ge anui ne helei lube gene, mâ kedibe tew wang gu lei, tew tau gu lei, acheube de, small habits, big destiny, acheube. Anui nai'nsangne tew ze bambe ne, daigum ze anui some, anui tew neibe tew tau ra mi, acheube lam gene, i kecheîne rang tau lei. Chine, anui gu future, anui ne ning aige, keme ne ning aige, meramme successful tew di kau ramme ze, penui hangge seukelau hangge ning ai ze, anui heu zeu ning ai lu, anui lei ze hegui ze, i nai ke mak nai ke ne kedibe tew nei lei, zaine i nai ke mak nai ke ne, i mata dibe tew lei, cheube de, anui ning ze bam lei. Helestu, Atomic Habits, acheube James Clear, azangpeu ne leisi raupa kaibe, best selling books, chide, kedeiperei ge, chuna kime ne kia ze bambe books, aize mi gu behaviors, behavioral change, mi lungbe zai, mi telung zai, zaine mi gu habits de ndaigum kelei ra mi, acheube, azang ne leisi raube cheu lei. Atomic, acheube ngka anui atom bomb, acheube chi lei. Nuclear bomb zang, chide, kechei cheine herui lu ze chi small particle chipau herui kam mai lu ze form tewbe ze kedeiperei ge hebomb kapkaibe chide saraga peranchibe ba gu lei. Chigum ze chipau book ne anui du remind tewbe ngkau lu wi ze, Your future is not shaped by one big moment, but by small choices you make every day. Anui nai kat ge, nai nsang ne kechei cheine anui nim tew ze, anui gu habit acheu na minim tewbe, penim tewbe, mi mezai tew dibe. Anui chipau ze, anui ne nai kat ge chi tewbe ze, anui gu future hangge decide tew lei. It determines our future, cheu lei. Chine, anui ne perachi yibe, anui keringting ge, anui ne kiyibe tew lei, acheube hegui bam leu stu, anui ne nai kat, nai kat tew ze bambe, anui keringting ge de chide, anui ne improvement ga ze bam di zai ne chide, anui hang wangchang la ku lei. Chide, kecheîne leu stu, anui ne helei ze, kecheîne leu du kiyibe nchui ge helei ze, kechei cheine little improvement, anui nai kat, nai kat tew ze anui hangge ntu chu di zai ne, anui hangge kiyibe anui lungtew lei, cheube, chide, ngau lei. Zaine, aigum ze herasam ne lei rang da, Galatians 6:7 ge, A man reaps what he sows, acheube, chi du chi ze bam da, zaine anui kia du kia ze, herasam lei ze sa ze, seu du seu ze bam lei. Chine, anui ne tew nei de lei, apau tew nei lei, azeu ning aibe runne anui dage wangchang la lei, chine anui naikat lung ze bambe, anui gu lunghangbe gene, anui chipau ze anui keyibe ge tew ra nang lei. Chine herasam akat aipau ge base tew ra ram ne kene Luke 16 gu 10 ge, Whoever is faithful in every little is also faithful in much. Acheube de. Mimi ge de, kecheîne ge lungsang tew ze, zaine faithful tew ze bam zene, pa kedibe du du chide lungsang tew ngam lu lei, acheube rasam la lei. Chizene, anui dage, kime, anui kedeiperei lungbe ge, mui dage challenge, struggles, kahereube hurdles, obstacles, ndaiki mi ze wang lei. Nung ka gu rasam ne rang di gum ze, Jack Ma, acheube pa keringting ge, failures, rejection, hurdles, obstacles, chipau nia phuiting ze bam le stu pa ne, tewbe ngkau laube ze, consistency, perseverance, acheube petai ge, hereu liechibe, gingchibe, petai ge bambe ze, sau mak ze pa ne tew bambe zene pa China ge lung i langpeu chang ze, kedeiperei ge pe zi tatbe mina hangkat chang ze, motivational speakers, zaine influencer hangkat chang ge lung lu lei. Chine i ne mai remind tew neibe kat, aige youthme ne kemi ze la da, chipau du remind tew neibe kat ne, Your future is written today. Nang gu future ze, nang su lunghang rabe ze, nang acheu rau ze bam lei. Let's imagine our life as a book. Nang gu keringting ze, nang leisi hangge ni ang ke lei. Anui keringting ze leisi hangge ni ang ke lei. And let us imagine a year, 365 days as 365 pages of a book. Leisi raube ge, leisi ge pages bambe de, anui hangge, naisangne, lunghangbe ge, tingkum ge 365 days la da, chize 365 pages, anui hangge tingchu chu ga, kaine blank paper kechi dau, be kaipa gum ze chide, nang i rau rangge kai la lei. Chine nang chipau ge ngkau rau mi, acheube de, nang ne rau mi ni zaine nang gu life story ze, meram ne kia ze, zaine meram ne nang chu ze, chitau ze bam mu da. Nang i ne rongsia ni ze, makaina anui ne idea bam, meitai ge tew nei ba bam, lu hangabe ziegene tew mak ze bam di zai ne, aize meram ne anui gu leisi ze le kia la gu. Chizene anui naikat tu kechei cheine anui improvement bam ze anui tâtewbe ntu su ra. Leisi name du, leisi kiabe ge ran kai ra. Aine exam ge, zaine interview ne kau kau ge tatbe ge fail tew ze bam dau bui. It is okay. Fail tewbe ne chine mâ du nang chu chide tew keleu ra mak lei. Helus tu nang tage consistency bam ra. Sau mak ze, i de sau mak ku lei, acheube gu melung sui ge kai lu ze, anui tew chi ze ne chi le mau lei. Airun mak ge ngka non-student youths ka leisi ketei mak ze, ngka kedau dau ge mâ ta leisi ketei lui lu ze, mâ ta tew ze bambe, kelo ge bam ze bambe, ai, mena tage me gu responsibility lak kam la ze lei. Chizene, nang gu life story, nang gu life story book, ngka nung ka i ne, Jack Ma gu story ne pi lu ze, Jack Ma gu life story ne pi lu ze, i ne keduibe ge rang ai da. Aigum ze, nang gu life story ze, nchomai na nai ge, mina ne kia tau rabe de, what you will write in it. Chige nang kau ru ra se. Anui gu, chine your chapters, nang ne roi ze bambe, nang gu pages nine sang, nang ne na roi, chei chei ne roi ze bambe, it becomes a chapters. And that chapters becomes your life story. Actually, nang gu keringting gu life story de chipau ne chang lei. Chine, kechei cheine ge anui ntu chu ra, zaine anui gu character, zaine anui kalung, telung, anui lungbe pezai ram ze chi lei ze, tu chu ze, bam ra hangge, chide, keduibe ra lei. Nalangme ge, raindeime kene, Anui kecheîne leuse du improvement bam ze, nchomai ge kedibe tew tau rabe lei. Chine kecheîne lei, zene neglect tew mak ze, saukelak kai di mak ze, kecheîcheîne ge anui improve bam ze, zaine nchomai na nai ge anui lunghang ra hangge zene, nang i namai tew ze bambe ta ramme ze, it will decide your future. It will decide your destiny. Acheube de, nang nchomai na nai lunghangbe ge, nang suage, nang tew rabe ze, namai kecheîcheîne tew ze bambe ne, chide nang chu chi rabe lei, zaine nang rawaibe ze, nang gu life story ze rawaibe ze nang meramme, nchomai na nai ge, meram ne nchu chi tau rabe apau sui lei chine, youthme bam ze bambe haimena zu ze, kecheube, aize lei, kecheîcheîne leuse du improvement bam ze, anui mâ tâtew ge, tew ze, anui kedibe tew ra hangge ze, tew kelei acheube keduibe ge rai lei. Tokeu da haimena kingchune ki mei ze. Doctor Moses, misui de lei, nang ne anui youthme hangge, pehî keduibe lung gene kecheu gaibe ziene, anui suibe sam nang tu chilia gai de lei. Nekage, pakesinbe tekeu dai ra, heleuhuai tew gai ra, Tausiam Namchi Baptist Youth Fellowship. Zai pakesinbe ge, kedakua rangge nale lungmei heule zenme kangnam part 3. Bible kia ra. Hello, hello. Misui de lei, Tausem Namchi Baptist Youth Fellowship me, nangnui heleu ruakibe, tewzun tewgaibe ziegene misui de lei chebe rang ai da, nekage wang dai ra, herasam kia ra, Anale Lungmei Heule Zenme Kangnam Part 3. Hera mengau hangge du nsang mak kau, Hera mengau hang sa ta di se ziemmena mengau hangge du nsang mak kau ne leu se du, herasam sa rapeu ze kangabe tew se herasam bam kia gai ra, Keraibe Korinthme 7 gu pedum 20. Mimi ge pechu kûgaibe ting ge pa bambe tak lui gene bam bam ra lei. Herasam pengeu dibe kia gai dibe, Hera ngeu dibe pei sang lau. Amen. Tuâ de lei, Anale Lungmei Heule, herasam yibe nang ne anui hangge kiapat kaibe ziegene. Neka anui herasam sa bengking wang gu, chipau ziegene, neka anui gu herasam sa rangge pau Ilui Lungkuame, Mission Secretary, ZBCA, sambam zene Discover Your Calling kacheube sambam gene sawang ra chunage anui gu herasam sa rapeu ze kû gai de lei. Railangbe ge, anui je kandambe Tingwang je tuâ de lei, zai pa kenabe ge, nui ne guazeu tew ze bambe, ZBCA Youth Department lambia ne, Fourth General Conference hangge, tew ra hang ze, anui gu President Pauro, zai Youth Secretary kebau, penai gu leadership kang gene, kakellum benai teri ze, pelungneu ze conference tew ra, paukeu gai lu beluigum, zai nui ne guazeu tew ze bambe, conference gu convener rachu, zai pekangme dui kang, nteube na penui lung kai ze conference hang ziegene kakellum benai teri ze, keda gai bambe banner kang gene namai, aige i ze wangchang lube ziene, Hera zu tuâ ze tew sang lei, zai ne ngeu tew ze bambe, ZBCA gu President, Executive Secretary, staffsme, zai chirumak ze, wila alame dui kang ne, anui ne guazeu tew ze bambe, asaibe ramme, zai hegia gaibe herakiangna gu melireibe peu, zai local church leine gene youth gu president, pastorme, zai anui ne gui ze bambe, anui sui ze bambe, choirme dui kang, youthme dui kang, haibe na, namai conference gene, rangeu kedibe ndu gai gu lei ze wang ze bamme dui kang. Nangnui wang gai ze bambe ziegene, milung wangchang kesang lei, ningnui wang gai ze bambe ziene, conference berapeu Jisu, pengeu di ze pesui ze bam telak lei kebe, misuikibe aize sa de lei. Zai pa kenabe ge, ZBCA kusarki lam gene haimena kelei gene, zai a kelak tewmena kelei gene, namai conference ge hall ge wang gai ze bamme leine ze, tingkum karchibe, 2026 gu suigut tei ze kelum gai de lei. Namai, tariam ge cheu ze i gume kau, mâ rangchi mâ, sachi mâ rangchi mâ leuse du, tewlubuime nui ruage, ketei nchuk lume, tâtew kegua lume, pela ne bambe ruagene, rasam yibe sarangkaibe ziene, i a sui ze, a lung wangchang ze, pi tei gai rangge sap ze bam de lei, chipau ziegene tâ se, tâ zu gaibe pui zu le, tuâ ze tew sang de lei. Namai conference hang ne kakedabe ze, pei gai lu milung wangchang kesang lei. Conference hang ziene peipat kaime dui kang, ningnui lungdi kesang lei, zai hegia gaibe herakiangna, nangnui lungdi kesang lei, zai chige, youthme gu president, secretary, zai ne ge, conference gu steering committeeme, convener, nangnui tâtew ze bambe pie ge lu mi lung wangchang kesang lei. Herui ne teri ze, kakellumbe nai teri ze keda gaibe, keda ze bam ziene, aigum ze, tâ kedibe tew ra hangge, ketew kesak bam zei, pelane kanangbe leine ze, acheu ze, herui nga gene, keda kam gaibe wang ze, ting ze bam de lei. Zai choir medui kang, leading choir, zai acheu ze heleu tew ra kû gai medui kang lei ze, tewmi kesang de lei wangbe mai gene, nzi nai gene, namai gu zu, mi lung wangchang se lei, message in songs. Heleu gene herasamibe chang ze pungwang ze bambe, aize, tâ kedibe tew gai de lei. Zaine i ne a gu suggestion pei gai kadaibe, wang kadaibe, conference gane, aisone tewmi rabe ziegene, mentally prepared. Anui, cheu ze, herui lungsui gene ning lu ze, i wang conference ge wang zaine, tâ kedibe tew gai gu, aipau conference hang ziegene peize, a tâtew ziegene, Hera zu lutau kam lu gu, zai aipau conference ge kuwangbe mai, wangbe ze, Hera hingnam pungtube ziemmena chang gu, i ne ngapat kai gene, i tewpat kaibe gene, i ningpat kaibe gene, tâ kedibe tewbe chang gu lei kabe mentally prepared. Wang kadaibe hangge, aisone i tew ra hangge, anui nang rei lei. Namai lei tewmi da, kane lei su du, aiso i tew rabe hang ra lamui rei lei. Mâ program takeube leine artist medui kang dai kau kau mâ takeube leine ge hall ge ting. Tewpatbe leine ge angelme kateri de guai lau. Heleu tewpat dege angelme kateri de guai lau. Azangram kinapui dage Hera talent pei gai mi de lei heu. I lei ze aigum tew gai nei lei, mi lung ne peram, peram, peram tok, tok. Pehî lu pat lu ze, Hera sam kia gai, kelum gai, Hera gau, achu lei ze aigum pei gai lau. Kacheube, wang kadaibe conference ga tew gu lei. Pesie gene nai ramme zu ngau mak kai sia da, nai ramme zi le kiapat kai mak kai sia da, acheu ze wang lu ze sabha gai ba tew mak ku lei. Kane wang kadaibe conference gane herui ne ngua tâtew rangge keda bam ke lei cheube rang gai lei. Zai, namai tariam medui kang ne, achu rasamibe sangge kai kai ze bambe i kesang de lei. Tâtew kegualume, chika'nchukbe ne salai zai â ne, kangkingme hangge, herui sie benai, mipum sie ge, minziereube, mi lungwang chang gu da. Leuse du, i mâ lui makbe peu ne sa dadege, sa kali rei lei cheube lu ge lau, zai chirun mak ze, ’ngkura ne lei ze, Ngaulung Jubilee ge tatluang ze kangkeu ne tei kethau bi gu mai da ze, namai lei ze, stage gene cheu ze pakpat pat pak gu ge mi chi ta da, haimena kelum bam ra lei cheube rang lei. Discover your calling. Hera ne ningchu kûpat kaibe ze, dekau tew ra mei, ngaupat kai lau, pheupat kai lau, chîpat kai lau, ketaipat kai lau, ningpat kai lau. Kacheube sambam gene sa gai gu lei. Kelum gai gu tewna rimbe ge. Anui peu Tingwang, ningchu tuâ ningchu teireu sang de lei. Nang kanggiabe sau mak tebeibe ziegene, namai ZBCA Youth Department medui kang, pa medaibe conference, namai pa kena mai ge tingchuan chai, i ilangbe ’nsimrimbe hige ning bangpeu achu lei ze. Ning sam pemi kungbe nang kelei gene, nang gu luibaume ringting ime ge, penui Hera heguangram zene keda lu ze bamme suage, sap chat lamui lei, chidaze, amui lei riane ning samki sappat kaibe luage, i ne kadasuani sappat lu ra nga gai lau, hingnam gai lau, Isaiahbe mui taige herâtewbe meching nu kai bei, samibe sappatbe luage chang senangme dage, herui ne nguampau gai lu gu ranchi ze nang a dage pei gai lau. Zai chirun mak chai ula la ne kam kenambe dau rabe leine tingbia gai lau. Zai mimi ge pa tewneu peu pung lu ze, ning sam ziegene hereu ze lie ze ’ntau ze bam mei, chipaume dage pei healing wangchang gai lau. Jisu Khrista ziegene nui peu Tingwang dage kanga ki ze kelum lei. Amen. Discover your calling. Discover God's calling. Chau ne kûkeu se, Hera ne kû gai lei. Chipau ziegene, Hera ne ningchu kû gaibe ze, nang pheupat lau. Mâ zu ngaupat te mei, mâ zu chîpat te mei, mâ zu ketaipat te mei, cheu lei. Dadege namai, aipau conference ge wang gai ze bamme leine, by accident, mâ ge tew gai lu ze, i lei zeu, wang mpia gai ta le, wang ham gai ta le, acheube gu mak lei. Kane namai ge nang aige wang tau ze bamme zane, Hera ne mâ pelam kat bam ze, Hera ne pa kaningbe nang dage bam ze, kû gai lei kacheube ge lu tau gai ra. Hera ne anui zu daigum hangge ndam gai si, railam ge ketai kei. Hera ne mina ze pelui run ze ndam gaibe kau lei. Tingwang luilung i kesang lei, Tingwang kaningbe i sang lei, pa Hera lei, Hera reige Hera lei, heguang reige heguang lei, chipaupeu ne, ziemmena ze pelui run ze ndam gai lei. Anui Tingwang lui ngau ra zai â ne, pe gut ze sa chi dai lakbe bam gu de lei. Zinai ge rasamibe peu ne sabe peu ne sa ze, Tingwang lui ze ngau zu, ngau hing tabe kau lei. Mosiabe lei ngau dau lak tabe kau de lei. Dadege ne Hera luilung i sang lei. Pa ning dau lakbe cheu ze Hera lei. Dadege pa keringbe sui lu ze, ziemmena dage pelui run ze, ndam zun, teleu ndiau piau lu ze, keringbe sui lu kai gai kadai lei. Keringbe sui gu kai kadai lei pe dage. Dadege ne, chipau pa ne keringbe sui lu kai gai dibe, chipau sui lu keringbe ze, pe dage wang dai rabe kau lei. Pe dage wang dai rabe kau lei, pelui run ze cham zun ze, pa keringbe sui lu kai gai kau lei, chipau herui ze, kandambe peu dage wang dai ra kau lei. Acheu bei dadege ne, ziemmena dage, pelui run ze ndam lu ze, keringbe sui lu pei gaibe luage, ziemmena dage, Hera kaningchingbe bam di ta de lei. Hera kalung, Hera lungning tâtewchibe, ziemmena dage bam di ta ta de lei. Nemai â ne, Hera luilung gene ziemmena ze bam di ta de lei. Dadege ne, Hera ne, pe ba chiam kibe ziemmena zu, pelui run ze chiam lu, keringbe sui lu kai lu, hangkat, hangkat, hangkat dage. Pe dage, tâtew rabe talent pei kam gai lei. Anui aipau kedeireige lungwangbe ze, mi zu pepum rua wang ma lei. Pepum rua pau kedeireige zuakeu ma lei. Hera ne, pa keringbe sui lu pei gai ze bambe ze, chipau keringbe sui lu ze, Hera kaningbe pei gai kau lei. Hera karabe ranchi pei gaibe kau lei. Hera karabe rezie pei kau gu lei. Chipau leine ge ze, pe gu talent kecham, kecham ze, Hera ne pei gai ze lamui lei. Nemai anui ’ntaudam ze bam ze, mi zu aige pepum ru kantaube kau ga lei. Pe dage Hera kaningchingbe lamui lei. Pe dage Hera tâtewchibe lamui lei. Talent kecham cham pei gai ze lamui lei. Mi hangkesame zuane officer tew ra hangge pei lei. Hangsame zuane asaibe kedi dibe tew ra hangge pei gai lei. Pezatme zu nga ra, pezatme zu teichu ra, pezatme zu cheu ze, teichu ze pei ze, meramme pirim, meramme chang chang ze, meramme cheu ze, peireige liak ze bam ra hangge. Hera ne pe dage officer hangge appoint tew gai lei. Zai hangsame du kang zuane political muidei kibe hangge pei gai lei. Political ge muiteime leader kime chang ra hangge. Pa ne cheu ze government pei kesui ze, kesui ze kedei kesui ze, kangak chen tâtew ra hangge Hera ne pei gaibe kau lei. S.C. Jamir ne Nagaland ge Chief Minister tew, tew lube peireigene Hera ne chak lep hang a de bi ze, wangkeu ze governor le tew dai lei. Hera ne teichu gaibe, Hera ne hetau du nuk kai dibe, pe ki kelak ge tinggîm tingkai kibe gui gai dibe, Hera ne teilungbe kelak aigum de lei. Zai cheu mak ze, hangsame dui kang â ne ’ntachi ra hangge pei gai lei. Hangsame dui kang zuane ’ntachi ra hang le pei gai lei. Hangkesame zuane heleu tewchi ra le pei gai lei. Hangsame zuane herasam sachi ra le pei gai lei. Hangsame zuane herasam ketei ra le pei gai lei. Hangsame zuane chief engineer tew ra le pei gai lei. Hangsame zua scientist tew ra le pei gai lei. Hangsame zuane cheu ze army officer tew ra le pei gai lei. Zene Hera ne talent kecham cham pei gai lei. Hangsame zuane chuna gu technology ziemmena ning chang chi lakbe tew ra hangge kaningchingbe pei gai lei. Dekau cham tew ze, Hera pa suilu meu kaibe ge, tâtewchibe berezie, pelane chize pei gai di kau zu, nang suilu ze, ring ze tew lau nui, sak lau nui, airunne pei mak zu. Kane Hera ne peibe zane, kecham cham pei gai zo, kelimbung chiam ra lei pei gai zo, gari chiam pe ra lei pei gai zo, electric tew pe ra lei pei gai zo, ningdau lak, ningdau lakbe, chuna hetatewbe gu technology hulangba, Japanme gu de lei ze mak chim ne sa ze, chuna ne, gari mpui gu su ra, ziemmena ne tingtia kepeu pu pu, kepeu su ra ning ta da, nang ta da, gari ne, acheu ze pe ba ti ra gum, sa ra gabe, ningdau lakbe technology ne, ziemmena kelei ne, tatew ze kam bum hang ni da. Hera ne, ziemmena dai pei gaibe ze, aigum pei gai lei. Talent kecham cham pei gai lei. Nukage herasam kiadibe pui ne kia gai lei. Hera ne nang chu tâtew ra pei gaibe talent gene nang chu kû gai lei. Nang dekau tâtew ze bam lau. Chipau tâ bam gene Hera ne nang chu tâtew ra kû gai lamui lei. Nang chu dekau talent tew ra Hera ne pei gai lau. Nang DC tew ze bam mei. Nang DC tew ze bamme gene, Hera ne ningchu kû lamui lei nui. Pe gu heguang ram mang ziene teleu rabe ziegene. Calling from above, the four calls. Hera ne kû gaibe medai lamui lei. Tinggîm gene kûkeu lei. Tatchebe ze leine dage herasam ze pau tui gai zu lau. Pepeu pe na rui ka'nchibe ziegene hedui kampumbe tâ ze tew gai zu lau. Ze ’nreime ne kûkeu lei. Nang DC tew ze bam ta leu se du, Hera ne nang tâtewbe chui ne nang chu kû lamui lei. Nang ne army chief tew ze bam ta leu se du, nang tâtewbe chui gene Hera ne ningchu kû lamui lei. Nang ne helu heduaram tâtewbe peu chang ze bam ta leu se du, chipau gene Hera ningchu kû ze lamui lei. Nang ne letewchime chang ze bambe luage, nang leukie gene, nang leutew gene, heruikumbe tâtew ra hangge, Hera ne ningchu kû ze lamui lei. Nang dekau dekau tâtew ze bam lau. Nang tâ kecham cham tew ze, namdi ge, namchiau ge, daidai ge tew ze bam ge, chipau ge, Hera ne ningchu kû ze lamui lei. Nang chu kû gaibe ting ge chipau tâ bam ge nang tew ze bam lau, chipau tâ lui ge nang tew ze bam lau ze, nukage herasam mibe kia gaibe pui. Keraibe Korinthia 7 gu 20 gene raw gai lei. Nang chu kû gaibe bam ge nang tew ze bam lau. Hera ne ningchu kû gaibe zane, nang DC tew lu ze, tew ze sak ze, kangang ze, zau sak sak lu ze, DC tewbe, lei ze pengeu tew ngga lu ze, signature le tew ta, tew chi ta ze, kelip den ze bam lau, chipau hangge kû gai mak lei. Kane Hera ne kû gaibe zane, nang DC tew ze bam mei, chipau gene Hera tâtew gai lau. Nang DC tew ze bambe tâ gene Hera tâtew gai lau ze, Hera ne ningchu kû lei. Doctor Martin Luther King kacheubepeu. Pa ze Negrome gu leader dibe kau lei. 1963be kum, August pekeu tarik 28 mai Washington ge, Civil Rights Movement ge pa ne samsa lei. I have a dream. I ne mata kat tew ra kaningbe lamui lei, kahekabe lamui lei, ziemmena ching. Peize, aibena, kaha kethikki ta di ze, samrap equal right, panzei, panzei zane ngau kam ra. Kethikki ne kanzeibe tewwang lei su du, aia kethikki zo, kebangki zo, techak chang mak chak keu di. Kahaki ne mâ tew mau wang bei dage, aia kahaki zo, mau ma lei zu, mau di lei zu, kanzeibe hangge teichu ga di. Penui kanzeibe ze peling ge tew ta di kau. Chipau ziegene, peize penui dage civil right, kanzeibe bam rabe ziegene, haibena kanzeibe ne tekeu ra. Peize, kahaki ne kethikme zu penui kebang hangge tew lu ze, sa ze, penui tew zie tew ze, tei kenut ze bambe ze, kethikki kahapbe ze, Herakung ge seuchang di zu. Kethikki zat, Negrome zat, Africame zat, kahame ki, ketheki zu cheu ze, penui kebang hangge ntim lu ze, penui deuzie tew ze, penui ki kelung kai ze, ketum kebui, hetâtewbe bui gum ze, lak lak kage, kebang tew ze bambe, penui nzei tew wang lu pie sua ta da, tewchi lei su du, tewchibe hangge riang mai ta da, anui gu mâ lui makbe peu, kahaki, sap hapuang, sap heresat pi ga, aia kahaki lei ze, tew nzei kam, pethau tew kam, acheu ze bam ta ra. Abraham Lincoln ne, anui haibena kanzei bam kam ra lei, cheube ze success tew ma rei lei. Chipau ziegene, namai â ne, peize ketheki nai kahaki, kekechu kung kanrie tew ta ra, panzei, panzei, kanzeime, kanzeime tak tew ra. Doctor Martin Luther ne Washington ge civil right movement pungwangbe luage sa gaibe luage, kedeime dui kane rim langna ze chang rengeu mina pechu support tew le nei pau mai ge. Dadege chipau mai gene, kahaki, kebang gene keteki zu change tew wang de lei, tei keli wang de lei, petau de lei, priu. Aidega, keteki dui kang ngang rak chu ge, chau ta lau, chau gu rezie lau, piang ge, Doctor Martin Luther gu ranchi, pezat ma hangge sacrifice tew gaibe ne, teichu gai de lei. Namai anui zat meruage, Doctor Martin Luther kum kau la mei. Anui zatme, kahereube, ngau mei ngau mak rei lau. Namai ketheki hap ze bamme ze, ketheki ze, kahame ki gu tew ze, kebang tew ze. Anui kanzeibe le tew ngkui gai di, kangkuibe le ze ngkui so so di, kahaki ne tew ngkui am le ze tew nzei gai di, daigum cham tew ra lau ze, ketheki hap ze bam ze, Tingwang kun ge seuchang de lei. Tingwang kun ge seuchang de lei. Cheubei dadegane, Tingwang ne ketheki kahapbe kau ze kakai de lei. Tingwang ne kethekbe ki kahapbe kau kakaibe zane, chi Tingwang ne penui kau kakaibe ze, chau dage wang ai dei lau. Doctor Martin Luther peireige wangchang de lei. Pa ne the great leader of the Negro. Pa ne cheu ze Negrome gu leader kedi ze chang ze bambe peu. Pa ne nripat kai ra chang de lei. Pa ne cheu ze tew ra kaningbe ze pung keli ra wangchang di de lei. Dadegane, Negrome dui kang kethekbe ki, kahame ki kebang tew ze, hap ze heipui gau ze, bambe kau ze, Tingwang kun ge seuchang dibe ziegene, Tingwang ngau chang dibe ziegene, Tingwang ne pe kau kakai de lei, pe kau kakaibe ze, Doctor Martin Luther ze, pe ze mezu pie gaibe luage, kethekbe ki telung pie gaibe luage, kethekbe ki tâtew telung pie gaibe luage, kahabe ki tâtew pie gaibe luage, discover, aiziene da heu, aiziene deme, ne ku cham tew ze, kanzeibe tewme ze, ketheki zu tew ngkui bam se, ku cham tew ze, kahaki kangkuibe keu zu tew nzei bam se, aideme, ngaupat te lei ning, chipat te lei ning, tuipat te lei ning, kanzeibe kangkuibe, chipat te lei ning, pa tew ra bam pui ze kachi de lei, aizu ze discover. Namai anui zeme zu pie gai. Anui zeme, mâ chî makbe ziene, backward tribe tew ze bamme ngau mei. Backward heube ge seu lak kau, seu ze seu sia kau. Meram gu kuli tew bam kau. Anui zie meram pui kaha pie gane. Namai aipau conference ge wangme mpui pie ne. Kahame dui kang ne Kohima ge hang lu ze Kohima Namdi town tat pe dak da lau ze USA ge migeuki sua tat tei bi heu. Hedui lu makbe ze truck kuak. America ge migeuki sua tat tei bi. Te ku cham tew ze. Kehungkang giabe ga soi. Government tâtewme du kang dala tat kam mai se. Government gu facility dala tei kam di se. Pe ki pe lu sara ga remote control nia ne ge ke bam ala publicme dui kang ane. Panda gene zu da kesang zu kesang lu bui da. Namai, anui gu leaderme ramme, anui ne MLA tew lu ze, MLA tew rangge peichu gai bime ramme, pendui ki a sara ga, marble ki nia, room zu dala tat ka mei, mpau ra wangme dui kang le nrui re ga zu lu, kiau, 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 pe gu common room zu, sitting room zu, peu lak, pe ki a remote control nia ne tew lu, namai pe gu area mpuiki tat kaibe la ga loi de lei, pe gu leader ga lei. Aize nang ngau pat mei ngau pat ma, aize nang chî mei chî ma. Miramme ne, anui gu facility kecham cham government gu centre gene, anui gu speaker dei zong ne rang gume, kelimbung ne gari ti ne langbe, mai mai, mai mai, heimpum, pa bam kai ri ga, kai ra ba bam gu a bam ta leu le, anui zemme hangge, nreime ne su kesau siak kaibe, a la changku, mâ ngau ta di. Nreime ne zu kesau siak kaibe, a la ne kia ba gu changku, mâ ngau ta di. Anui kuak tak ze meram ne pau tew kam lei. Ara anui piak ze meram ne pau sak kam de lei. Chipau ziegene namai pau mpui a gume tat bam de me. Apau ziegene anui area namai mui ze bamme. Aize nang ngau pat mei ngau pat ma. Namai aige mâ kechime ramme, lisiname ramme, luibaume ramme, aize ngau pat mei ngau pat ma. Pua, kau tambe kam conference keu le mpui ki le, tat da lak kai me. Chipau runne sa ne pa ni da, chi ngau runne pa ni da, chau tew wang ra se, kucham tew ze tew ra bamme tew mak se, chi nang ngau pat mei ngau pat ma. Anui dung ruage namai, Doctor Martin Luther gum kau bam mei ga lau. Aize nang zeme kahereube ngau pat mak lei ze nang le mie rei de lei. Nang zeme hereu ngau pat ta dibe, nang leusi chi lu, leusi ketei lu ze, nang zeme hereu ngau pat ta dibe ze, nang le mie kampam rei lei. Nang gu MLA pe wa class 10 pass tew wa lu kau. Nang ne post graduate tew lu kau. Azangpeu ne rang ramme ge tat la rei lei. Nang gu BA MA de la tuâ di lau. Nang discover tew lu ma rei lei. Ra ne ningchu ku gaibe zane, nang leusi chi lu ze saibe tew lau. A saibe tew lu ning zeme zu nga ge lau. Nang puipeu zu nga ge lau. Nang ram nang zeme zu nga ge lau. Peize tinggîm ram pa kenabe, Hera wangkeu map lu lungtimi chai ze lung gai lau. Aipau hang zene leusi ketei ra kû gaibe kau lei. A saibe tew ra hang kû gaibe kau lei. Leusi ketei lu ze, dela tat kam mai di lau. Leusi chime ramme dela tat kam mai di lau. Nang political gu mui tei chang lu, dela tat kai kam mai di lau. Nang gu talent makbe ge tew di rei mei. Nang namai DC tew ze bamme ze nang gu talent mak pei rei mei. Nang namai dekau tâtewbe chi ze nang gu talent mak pei rei mei. Nang gu talent ze Hera dagene neu lau. Hera ne ningchu dekau pei gai mei, chize nang pheupat kai ne lau. Nang pie ngau pat mei ngau pat ma lau. Anui ze medui kang lei ze, Hera ne anui hangge talent kecham cham pei gai ze bambe, ngau pat ti lei zai a, aigum ne lung bam ta ra hangge nnum lei. Aigum ne telung ge tat bam ra nnum ta de lei. Kane ngau pat mak rei lei, chî pat mak rei lei. Chî pat rabe na ze pechui ge tat kai mak pei rei lei, pechui ge pak kai mak pei rei lei. Chipau ziegene, tatche Hera sam pau gai zu lau, achai sui ma keni ma tew gai zu lau, Hera kû gai kau lei. Calling from the beneath or below. Ngkangbe ne kûkeu la kau. Hera ne anui zu kû gaibe ze. Hera ne anui zu kû gaibe ze ngkangbe ne le kû wang la lei. Ndaine lau hemi zai gene. Ei, Abraham bai, chang dui lei zai a ne, Lazarusbe ze peize ringwang, ringheli wang dai zu lau. Acheu lu ze, a sime dui kang, a sikiname dui kang, acheu ze penui lei ze, i gum ze mau mak ze, hemi zai ge tat kai ta gu de lei. Chidaze penui dage peize, Lazarusbe ze, ringheli wang dai ze, rasam pau gai lau. Heguangpeu chaikeu mak lu ge, Lazarusbe, mpa ze timtibe ngau lu ze, katennet lei, peize ngau zu ngau gai lak lei, pe ki ze wang wang gai lak lei. Kane chipau chang mati mak ze, heguangpeu ze chaikeu de lei, heguangpeu chaikeu dadege, pa ne nta mpa ze timtibe peu, ngau gai lakbe peu zu ze, acheu ze Abraham ga ge bam lu, pa ne hemi zai ge bam lu ze, Hera ne pechu pei ngau gaibe lei. Dadegane, heguangpeu ne, E Abrahamme gau, peize Lazarusbe zu ringheli wang dai ze, rasam pau gai zu lau nui, i gum ze, hemi zai ge tat kai tau de lei, a sikina ringkuame dui kang, hemi zai gene, ngaube peu heguangpeu ze, pelum bam lak ti ze, acheu ze, kû bang de lei, dekau cham de lei se Abrahambe ne. Kechaime ne ringheli wang de rasam pau mak lei se du. Kemeume misongga la de ze lau. Rasampaume la de ze lau. Chipaume ne pau gai zene helungli gu lei. Pau gaibe ze helungli makamme tew dai su ra ga lei. Hemi zai gene, anui zu, pau gai zu lau ku ze lamui lei nui. Nang DC tew ze bambe luage, nang DC tew ze bambe ting ge, nang saibe tew ze bam ta leu se du, nang herasam chî makme dage pau gai zu lau nui. A sikiname hera zu chî lu makme misongga lamui lei. Chidaze chipaume dage herasam pau gai lau ze hera ne hemi zai ne kupat lamui lei nui. Hemi zai ne ningchu kupat lamui lei nui. He, nang chipau tâtewbe pui tewbe peu, nang tâtew ze bambe bam ze, chige nang gu mission field de lei, chize hera lu pak de lei, chipau gene nang herasam pau gai zu lau nui, nang tâtewbe helu pak gene, herui kumbe tâtew gai zu lau nui, a kina sime, a ramme zemme, acheu ze misongga, i gum ze hemi zai ge tat kai tau lei ze, hemi zai ze kupat lamui lei, aize hera ne ningchu kube kau ze nang mai peipat mei peipat mak lau. Mi sikiname hera zu chî makme zu ’nri ra nune, nang runne le nang chu ’nri lak, a runne chu ’nri lak. Pe gu aige choir tew bam mei. Pe gu Christian aige tew bam mei. Hera ne ningchu ku gaibe zane, nang dekau ta chui tew ze bam lau, chipau chui gene nang herui kumbe ta ze tew gai de lau. Nang ’ntha ze bam mei, nang favor chang ze bamme, ’ntha chui ze bamme, nang ka'nthabe bam gene herui kumbe ta ze tew gai lau. Thailand peu favor, gipui ’ntha chibe kau, pa ka'nthabe luage, pa ze Christian kibe kau chang ze bamme ziegene, hera zu chibe kau chang ze bam gene, pa ka'nthabe luage, pa ka'nthabe tak ze ngau ga de sang lei, ziemmena zu kahedaube tak ze i ga de sang lei, ziemmena zu kahedaube ze kareno lei, acheu gai bei dadegane, pe kangme dui kang ne, zai ne, cheu ze pe zemme dui kang ne, nang ze chau lau, who are you? Nang chau lau kaneu lei, a zi a chî lei, pa ra ma lei, i â ne Christianme lei, cheu lei. Pa ze gipum suichibe kau lei, thachibe kau lei. Pe zemme dui kang ne, zai ne miramme ne, pe kangme dui kang ne, kedeiperei ro ze ’ntha ze bamme ge, who are you? Nang chau lau. Penui â ne nang zi chau lau cheu kau mak lei. Pe zi haimena chî ze pe zi tat bam kau lei. Kane pe rasie zu kaneube kau lei. Who are you? Nang chau lau. A zi chibe lei, ma lei. I a Christianme lei. I a Christianme lei. Anui laina, nang gum laina. Kedeiperei hazar zu chî makme misongga. Chi bam ruge Christianme lei kua lei ze, acheu ze, dung krit tau lei. I gum tau na, nang gum tau na. Kane, nang chau laube a zi chibe lei neu ma lei, rang ma lei, i a Christianme lei. I a Christianme lei. O. Christianme lei hebeibe luage, aipau peu dage Jisu Khrista mie ngaupat de lei kane. Hera ne chipau chui ge pechu kû gai de lei ning. Football kanthabe gene Hera ne pechu kû gai de lei. Dadege pa ne sabe zane, i nthachibe luage, i kanthabe luage, aipau bam gene Jisu Khrista zirang tew gai de lei. Nthachime Hera zu chî makme misongga lamui lei pa discover ngaupat de lei kane. O, nang Christianme da heu, nang Rapeu cheu lau, a Rapeu Jisu Khrista lei. Hemui mahang ziene chai gai lei. Hemui leine lun gaibe lei. Ringbe tun makbe pei dai ra hangge, tinggîmram ge anui hangge kedage lamui lei. I chipaupeu zu kannum lei. Ra misongga ze lamui lei. Anui i ne kannumbe Rapeu run lei. Deireige Hera misongga chaikeu kam de lei, ringchu dai mak lei. I ne kannumbe Rapeu Jisu Khrista runne lei. Nang Rapeu ze kesang de lei, mina hang mengeu hang seruk pe dagene heli di lei. Amen. Aipau hang ziene pechu kû gaibe kau lei. Ne kane pa ze discover God's calling. Hera ne pechu kû pat kaibe zene pa ze ngaupat de lei. O, kantame ruage, Hera zu chî lu makme misongga la rei heu. Kedeiperei tewwangbe ge, Hera zu chî lu mak misongga la rei heu. Dadege pa ne Jisu Khrista lui lunglia gai de lei. Kanthabe bam gene, pe kangme ruagene, Jisu Khrista luilia pat kaibe luage, chuna Jisu Khrista zu lutau de lei. Pechu kû gaibe ze pa chi pat de lei, I kanthabe pung gene, aipau gu gene, aipau gu talent gene, I heruikumbe tâtew ra de lei ze, namai â ne, Tingwang ne pechu kû gaibe ze, namai ne pa chi pat de lei, ngau pat de lei, seu pat de lei, tui pat lu de lei. Chipau gum ze namai, anui ze medui kang lei ze, aigum tew ra lei. Azangpeu zu ze, kedeiperei ge nang zi tatpat, nang thachi kesang tat ra bamme ze, nang chu ning tau bam ra, degume cham tew gai ra lau pe ze ne kaneu lei, chu lei. Nang thachi kesang lei. Nang chu ning tau bam ra, degume tew gai ra lau, pe ze. Nang gum lei na, I gum lei na, mi gi ra ze, azang thachipeu lei ze, station nung tew gai lu, chungkang sara gabe, kele wang ze, pau perei ge, ami nung sap kai ra nung, rangai bei tau ba. Nang gum tau na, I gum tau na, mi gi tew ze, mi zi ra ze heu. Azang heu ma lei. Nang thachi ze nang zi tatpat ze, degume cham tew ze ning chu, ning tau bam ra, ning chu chi bam ra, degume tew gai ra lau, bei ze. I ze Christianme lei kacheube, hai kedeime suage saba gai lau. Aipau, Thailandpeu footballer, gipum suichibe peu ze Christianme lei kacheube, hai pe na ne chi rangge saba gai lau, cheube ta lei. Discover God's calling. Hera ne pechu kû gaibe ze pa tew rabe chui ngau pat de lei kane. Pa kanthabe pung gene heruikumbe tâtew chu la de lei. Pa kanthabe bam gene herasam pau chu la de lei. Pa herasam katei kau mak zu, doctorate tew lu kau mak zu, MTh tew lu kau mak zu, gipum suichibe kau zu. Kane, Hera ne chipau ge pechu kû gai beibe ziegene, chipau gene pa Hera zie rang tew tat ti ta da de lei. Doctor Martin Luther ze Negrome gu leader kedibe kau lei. Pe gu leaderbe, polity leader kedibe bam gene, namai a peramme ze me zu, namai ne nri pat de lei. Anui ruage aigumbe kau bam mei ga lau. Anui ruage aigumbe kau bam mei ga lau. Aigumbe kau bam bei lei zai â ne, namai chang kat ze, haisena haise chang na riage, aipau hall ge ntau ze bamme dui kang. Hera ne pechu kû gai beibe ze, pe dage tuipat dibe kau bam lei zai â. Ngaupat lube kau bam lei zai â, anui zieme pau rega zu lei nang ziegene. Miramme bang tew bam ta gu lei. Hangsame zuane thachi hangge kû lam gu lei. Hangsame za leu tewchime hangge kû ga lam gu lei. Nang leu tewchibe pui, heleu tewchibe peu, Hera da, Hera ne nang chu talent pei gai mi de lei. Hera ne ningchu talent pei gai mi lei. Pa leu tewchi kesang, pa leu tew ze, pezatme ne, ngking nei seu nei rum ze lam gu lei. Chipau leu tewchibe ze, Hera gu rezie lei. Hera ne, nang chu ndam lu ze, pa sui lu pei gaibe luage, Hera tâtewchibe nang dage bam di ze sui. Hera ne nang leu tewchi rangge, nang gu talent ge pei gai bi kau zu. Davidbe dage, heleu tewchi ra rezie pei gai bi ze. Davidbe ne, Saulbe Israelme gu, heguangpeu dage, herasiabe bam ze, acheu ze saurung ze bam luage. Davidbe ne pe gu nra bung pau lu ze, Saulbe dage heleu tew beibe luage, Davidbe gu leukie gene Saulbe dage pung helum gai luge, herasiabe pak tat ti ta lei cheu lei. Chipau gu rezie, namai heleu tewchime, nangnui dage lamui lei nui, nangnui pau rega zu lei nui. Aipau nang tewchibe tei lu ze, heruikumbe tâtew ra hangge, nang ngaupat mei ngaupat ma. Leu tewchi de lei, kelum di tatpui ting kanga gu. Ai lu ze, meikeu de lei ze, kukeu de lei ze, hetei tangbe nâu ku tew de lei, hetei tangbe mei tew de lei de kau se, suipak tat kam di kau. Rahangme lei, heleume lei ze, acheu ze, ka'nchibe hegia tew mak ze, deuzie tewbe nâu ku mei tewkeu di kau, pe puipeu lei chi ma, pe gu leaderme lei chi ma, hetei runne chi lu tang ai ta kau. Hetei tangme lei ze, ngau i dai mak kau, nang kau tâtew kau lau, dai mi ra tew lu hetei le kangiam lau lei chi mak lei. Hetei tangbe mei tew ta di, hetei tangbe nâu ku tew ta di. Hera ne nang chu talent pei gaibe heleu tew lu ze, heleu tew gaibe gu rezie, Hera ne zau lu teleu tew gaibe ranchi rezie tei lu ze, heruikumbe tâtew lau. Chipau hang zene kupat kai lei. Chipau hang zene kupat kai lei. Chipau ze nang tâtew, nang gu talent tei lu ze, tew rabe bam ngau mei ngau ma lau. Hera ne nang chu ku gaibe talent tei lu ze, night club ge saraga, day club ge saraga, kedei perei eu, wang rabe chui lei wang lau, Jisu Khrista luilung pung lu chige wang lau. Kane, meruang ki chai gene, nang gu talent tei lu ze, tei henui tew ze, love song tew nei tew, curse song tew nei tew heu. Hera chipau hangge pei ma lei. I ne ningchu kû gaibe zane, chai ngga ra zene kû gai ma lei ze Bible ne cheu zu. Hera ne ningchu kû gaibe zane, nang gu talent gene heruikumbe tâtew ra, nang lei ze keringbe ngau lu, zaine nang ne cheu ze heruikumbe tâtew ra ziene Hera ne talent pei kau lei. Chipau ziegene nang gu talent gene heruikumbe tâtew ra hangge nang nemai discover your calling. Hera ne ningchu hetâtew ra hangge kû gai lei, heleu tewchi ra hangge kû gai lei, heleu tew ra hangge nangchu Hera ne talent pei gai lei, heleu tew ra kû gai lei. Dadege nang leu tewkibe, nang ruakibe, nrabung tei lu ze, heruikumbe tâtew ra hangge nang nemai survey tew mei tew ma lau. Nang asaibe tew lu ze, nang asai tewbe tewbi dadege, DC wang la lei bi dage, EAC wang la lei bi dage, engineer wang la lei bi dage, nane SDO wang la lei bi dage, MLA peu wang la lei bi dage, haimena ne kesui rip. Sam lei sanchi hing, takedau tew hing, mi sa bam lei ze, takedau tew sap hing. Acheu ze bamme peu ne, herasam sa pat pi ra lai zai a, ning dau lak dau lei. James Irwin ne, hekeu hang lei. Hekeu hang lu, ze pi gaibe luage. Hekeu gene pi keu daibe luage, anui bambe kedei ze, apau anui bambe kedei pum planet ze marble lang chei run lei. Dadege hekeu gene pa pi keu gaibe luage, anui bambe planet aipau kedei pum ze marble lang runne pi keu ze ngau lei. Dadege pa ne hekeu ge hang lube ziegene ning dau lak sum lei. Tingwang ne pa kaningchingbe pe dage pechu kandam mai pei gaibe ziegene pa le hang lu lei. Tingwang kaningchingbe pe dage bam ziegene. Kane pa ne Tingwang ta ba ta ning dau lak pat pat kadaibe zane. Namai aipau hekeu gene pi keu dadege, Benjamina lungbe kedei pum marble langbe ze, phaguabe ting ne mipui zu phaguabe ze hezie pum haichum ze riak ru mengeu runne lei. Dadegane aipau pum ge daigume Tingwang pe na zu lang gai kadai lau. I aize ning dau lak lei, James Irwin ne keu ge hang lu ze. Pa keu lu hang lung keu dai dadegane, kedeime dui kang â ne, James Irwin hekeu hang bei dadege, ndaigum lau, kedei gene hekeu hangbe ge, nang gu rocket tatpe tak ze ndaigum cham tew hang chang lu lau, hekeu ge ndaigumme nang pi dau ai lu lau, nang pi dau aibe luage, hekeu gu tingkai ndaigum lau, hekeu de dekau bam mei, ziemmena ne chi nei kasangbe kau. Pirim. Pa samsabe ze pie nei, ngking a nei, pe lui le hekeu hang lu peu lui pie nei. Kane pa ne, hekeu hang lube ziegene I mâ ning dau lakbe ga lei. Kane, hekeu hang dadege, anui ziemmena ne lungbe kedei pum aipau gu planet ze kechei marble lang bambe ge, daigume Tingwang pe na Jisu ze lang lau, aize I ning dau lak lang lei. Anui gu, anui hemuime ze nri ra hang ziegene, Jisu pe na zu lang gaibe ze I ning dau lak lang lei. Ki hegi hekeu hang lube ziegene mâ ning dau lak ra ga lei, Hera ne chu nga ga lei. Kane I ne ning dau lakbe zane, Tingwang pe na zu hemuime ze nri ra hangge lang gaibe ze I ning dau lak lang lei. Ching! O, meramme hekeu gi ra chi rai tew lu su du, pe rapeu zu nnum bam le heu, Hera zu nnum bam le heu, Americame dui kang ne penui gu rangkâng ge, we trust in God. Hera ze anui kanum lei, Hera ze anui kanum lei, tuphang. Hera zi rang tew ze. Aipau chui gene Hera pechu gu gaibe kau lei. Pechu hekeu space ge tat ra ra Hera ne kû gaibe zane, hekeu hegi ge tat lu ze, kenga guang keu dai ze, kedei tau puiting, tat puiting ze, Hera ran, ziemmena lempau, lempau ai hing, hedau le hedau ai ning, hing acheu ze ndung kerit bam ra Hera ne kû gaibe kau mak lei. Kane Hera ne pechu ga kû gaibe zane, Hey, James Irwin, nang hekeu hang lau, space ge tat nrui lu lau, acheu lu ze wangkeu dai zene, Tingwang ba tâ ning dau lakbe pau ro gai lau, aipau hang zene pechu kû gaibe kau lei. Chipau ziegene, namai â ne, kedeime dui kang ne, Tingwang tâtew ze ning dau de lei, Tingwang tâtew ze chî de lei, kesang run de lei. Aipau hang ziegene James Irwin zu kû gaibe kau lei. Hekeu ge tat lu ze, penui zem gu Prime Minister ne, crore, crore ne, acheu ze pe gu salary tewbie ngang bam ra hangge Hera ne kû mak lei. Kane, the purpose of God's calling. Hera ne kû gaibe pelam zane, hekeu hang gu lei, nang zi tat ku lei, wangkeu zene, a gu saki tew gai lau. A ba ta ze, ziemmena ne tat dau lakbe ge hang pie gai lu ze, kedei ge wangkeu ze, a rasam pau gai lau, a samsa gai lau, a gu saki tew gai lau cheu kau lei. Aipau hang ziegene Tingwang ne pechu kû gai kau lei. James discover God's calling. Ai, Tingwang ba tâ ning dau lak lei heu. Aipau hang ziegene ningchu kûbe kau lei nui. Namai Tingwang ne ningchu kû gaibe nang mpui ngau pat mei ngau pat mak ri lau. Anui zat ne meram zu sa ta lau. Anui ziemme zat Hera zu chi lu makme, misongga kelak chang da rai da lei, chang kereu chang kai lamui rei lei, za chi makme. Anui kina sime, na saibe tew lau, nang police tew lau, herui kumbe tâtew lau. Reverend Ethem, Choteme zat, pa ne cheu sa lei, pe gu students medui kang zu, pa ne cheu ze NET exam hangge coaching le pei ze teleu ze, pa ne student ram zu, chau, nang a saibe tew lau, saibe tew lu ze, nang tewtew mui gene, gospel sam pau lau nui, rasam pau lau nui, rasam pau lau nui ze, pa ne ketei gai lei. Dadegane kat kane, tingkum medai mengeu chang dadegane, mi hangkat pechu call tew wang lei. Hey, Reverend Ethem, saibe gau. Nang chu tew sang de lei. Namai â, a gu service mpui hangge nang ne teleu gaibe i, police officer ngau de lei. Police officer ngau de lei. Police officer ngau lu ze namai â ne, a gu duty, a tâtew bam zene, i cheu ze Prime Minister gu office ge wang de lei. A Prime Minister gu office ge wang lu ze, a Prime Minister gu office ge wang gaibe luage, Prime Minister chau lau pie gaibe luage, pa zene Christianme peu mak de lei. Chipau ziegene, i Prime Minister gu hebam tui lu ze, Tingwang gau, peize, chau chaume, aige Prime Minister tew ze bam lau, chipeize chipaume zu ze, nang chu lu tau gai lau nui, pe nang chu chi gai lau ze, i Prime Minister bam tui lu ze, hap ze kakellum de lei nui, phone tew wang lei, cheu lei. Amen. Police officer hangge appoint tew gaibe ze lak kebera, rangkâng corruption ge gu ra tew kau mak zu. Kane chipaupeu ze, pe gu duty tew wang dadege, Prime Minister peu hera zu chî makbe ngau lu, Prime Minister bam tui lu hap ti ta ta de lei. Helu ze teacher gau, nang chu tew ra sang lei, nang ne achu a gume ketei gai bei ze, kane chipaupeu ze discover his calling. To him calling, discover God's calling. Tingwang ne pechu kû gaibe, pechu kû gaibe lam ze chuna ne mai a chi de lei. A gu teacher ne, Bible teacher ne ketei gaibe, Bible ne ketei gaibe kesang de lei nui. Nemai a ne i army officer tew ze bam ta lei se du, herasam ketei gu lei nui, herasam salia gu lei nui, hera zu chî makme officer me hang zene i kellum gu lei nui. Aipau hang ziegene Tingwang ningchu kû gai lei. Nang chu kû gaibe chui chî mi chî ma lau. Israelme dui kang, Ijipme bang tew ze, Ijipme bang tew ze, heria tew le git, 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 git. Mâ sara ga, ba tingchu nung pua lang ai pa tat lak, git, git kelui, heipui gau. Israelme ramme, Ijipme bang tew lungge, film ge pie ne mi duang ga de lei heu. Dadege Israelme dui kang hap ti de lei. Tingwang gau, daigum mecham tew ra lau, daigum mecham tew ze, Anui Ijipme bang tew bam gene, lungtemi chai ze daidau ne pakpat ra lu ze, Israelme hap ti de lei, Israelme Hera dage kelum di de lei, Israelme hap ti de lei. Israelme hapbe kau ze, Ijipme herai siabe zat, raidang pung lu ze, helung riak siabe lung pung lu ze, Israelme dui kang zu tewsa ze, kebang tew ze bambe, namai ane Israelme hapbe kau Tingwang dage seuchang de lei. Israelme kareube Tingwang chi de lei. Daga Israelme kau ze Tingwang ne kak kai de lei. Tingwang ne Israelme kau ze kak kai de lei. Tingwang ne Israelme kau kak kaibe ze, chau dagene wangchang ra lau, Mosiabe dagene wangchang de lei. E, Mosiabe, nang ne nang zat ne Israelme ze ’nri pat ra de lei. Tingwang gau, I a lei riâ sia lau ze, I daigume azatme gu leader tewchi ra lau. Ningchu nga ramme I lang gai lamui lei. Dadegane Mosiabe ze, pezatme kahereube ngaupat de lei. Israelme dui kang zu Ijipme ne tewsabe ngaupat de lei. Neke mayane Ijipmpeu nai Israelpeu herei ’nggi ze tintei ze bamme ge, Mosiabe pezatmpeu zu ngau lu ze, pelung gene bam lak di ze, acheu ze pezatmpeu liabi zu, liabi ta ta de lei. Ijipmepeu a sui lak ta de lei. Kane Moses discover God's calling. Ei, azatme dui kang a pau reu reu bam da heu. Azatme dui kang Ijipme bang tew zai tie ze reuwang di da heu. A guangpeu Pharaobe dagene aizeu ze hereu ra di da heu. Namai ane azatme kucham tew ze pau hereu reu bam ze I ’nri pat mak ra lau, Mosiabe pelung ge hap ti kau, pelung ge bam mai lak tibe kau. Dadege Mosiabe ne Israelme Ijipme bang tew gene nguapat ra hangge Hera ne kelang gai bi, pa ne nguapat de lei. Namai anui dung ruage Mosiabe bam mei ga lau. Anui dung ruage Mosiabe gume leader kedibe kau bam mei ga lau. Nang zatme happe ngau mei ngau ma rei lau. Nang zatme happe, nang zatme peu happe, nang zatme pui happe ngau mei ngau ma rei lau. Nang ngau ma rei lei za, nang zei la rei de lei. Nang kezeibe gu leader, I kezeibe gu leader, nang kezeibe gu Christian, zeichibe gu Christian, kelum kangngabe gu Christian, Bible pie kangngabe gu Christian. Acheube zene herui mik che rakpat ta zi soi. Acheube zene anui zatme kareu le katemi le ngaupat mak teme. Discover your calling. Nang chu kube ngaupat rabe zane, nang zatme zu pie gai ne lau. Nang zatme kareube pie gai ne lau. Dichu makbe zat ku ze bamme pie gai ne lau. Zaine meramme ruwang lakbe zat ku ze bamme pie gai lau. Meramme zat herua ne lau, veteran leader nia, DC tew lu retire dime, Chief Minister tew lu retire dime, SDO tew lu retire be ne, sapuiting, anui advisor nia, anui zatme chigum kau ga rei lei. Ne kane hangke hangna ne ’ntopat kai lu ze, pe karu ne ’nreu bang tewchi lak lamui rei lei. Kedaba ne commit ze lamui rei lei. Zaine anui zatme dui kang chi ra, Hera ne de pau chui ge ningchu ku gai bei, chipau chui ge pie la nui. Nang chu DC tew ra ku gai bei, nang chu Hera tâ tew ra ku gai bei, nang chu chipaî saibe tew ra ku gai bei, nang chu SDO tew ra ku gai bei, heta kedi officer kedibe tew ra ku gai bei. Isiki tat ra ngau ra ze, kelo ge bam lang gipum ta, DC ’ntha nga di. Polity leader kibe pe rabe ze ’ntha nga di. Nang le pebau ’ntha ze, boli ’ntha ze, meramme gume ’ntha chipeu tew lu ma. Nang a ra ne, lumi a ngau ra ne, lesiki tat ramme ne, ngau ra ne ’ntha, DC ’ntha nga kam. Ra ne ningchu ku gaibe ’ntha nga kam. Kanthabe ge herua tat ze, takdi tew lu zu ka zu mak. Lumi ra ngau ra ne ’ntha nga di. Mata lesiki tat ra ngau kirambor kam nga di, lesiki tat ra ngau ze mobile ne nang ting tew nga di, de kau kau tew nga di, nang chu Hera ne ku gaibe ze, tak kedibe tew ra, ngang pirim, kelum rip, asaibe tew ra, army chief tew ra, army officer tew ra, police officer tew ra, lecturer tew ra, PhD tew ra, MPhil tew ra, ra tak kedibe tew lu ze, Bible pau lu ze, ting kedei kesui ngai chen ze tew ra, Hera ne ningchu ku gai bi, politic te pai a tew dai lu, chile success tew lu gu ma. Ariang tingchie kala kamelabe anui chi lei. Ariang gume chi lei. Ariang pakai, pakai pak ta di. Rangga takari la, di, pa kedung lik te dai di. Riang, nang pungme ndaikau bak la. Eh, ya rei ma le. Yo. Za wo zo sakari lo. Eh, bangi poine pung le. Riang. Nang kangpeu se, tui, king ga nda, nang nge nta se, achai a kangpeu tat la gai. Riang kakedetpe. Tingwang ne nang chu kû gaibe ge nang i tat makbe riang gume kau le ki le nui. Nang ne ntha rangge, football ntha rangge, bowling ntha rangge, nang gu professional chang lei za. Herasui ni ze kakelum menai teri ze, sport kelei ze ntha tat kai zu lau, mâ le tew tat kai zu lau. Kane lumiang ra ngau rabe ntha ntha lu, lesi le ketei lu ma, mâ le tew lu gu ma. Nang chu officer kedi ba tew ra gai bei, mâ gene tew ga kam, tew ga kam. Aipau ramme anui Zeme dage kie le nui, anui Zeme da kie le nui. Chipau ziegene, Hera ne ningchu de kau tew ra kû gai lau. Herasui nei lu ze, chige nang tat kai zu lau. Chige pak kai zu lau. Hera zane, nang tâtewbe bam gene, pe bam kecham kecham nang chu kû ze lam gu lei. Nang lungki ne kû lam gu lei. Helame ne kû, calling from the outside. Hey, anui Macedoniame dage, nang herasam pau gai zu lau. Anui gu kualak che lam gu de lei, ze Paulbe gu vision ne ngau lei. Dadege Paulbe ne, Macedoniame dage, i herasam pau gai mak kane, chai kam gu de lei, chine i tat kai de lei, Paulbe tat kai lei, chipau ziegene, Macedoniame dui kang ne, Paulbe ze wang ze, penui dage herasam pau gai ra ku gum ze, namai, Hera tâtew ra hangge, nang DC tew ze bamme bam gene, nang government service tew ze bam gene, nang police tew ze bamme gene, nang daikau daikau tâtew bam mei, chipau nchui gene, Hera ne ningchu pe tâtew ra hangge kû lam gu lei nui. Na herasam ketei ze bam mei, chipau chui ge Hera ningchu kû lam gu lei nui. Hera ne nang chu daikau talent pei gai lau, nang tew ra pei gaibe talent chui gene Hera ningchu kû lam gu lei nui. Hera ne nang chu daikau talent pei gai lau, chipau gu talent ze nang gu mak lei, Hera gu lei. Saint Augustine ne tew rang lei. What I have today is the gift from God. Namai i ne dekau, acheu ze dage bam mei, aize Hera kela lei nui. What I become belongs to my gift to God. I ne namai tewte bambe ta zane, chize i ne Hera hangge a gu kela pei gaibe ta de lei ze, Saint Augustine ne cheu ze tâtew lei. Hera ne ningchu talent pei gaibe lam gu lei. Chipau ze Hera gu kela lei. Chipau zene nang Hera ge nang kela tew ze pei gai de lau. Chipau hang zene Hera ningchu kû gaibe kau lei. Nang chu kû gaibe zane kecham kecham cham lam gu lei nui. Chipau zene Hera ne ningchu kû gaibe chui ge ze nang kelam di se lau. Nang pum ze Hera gu temple lei. Hera ne ningchu lui lu de lei. Pemi ne ningchu lui de lei. Hanglei pum hangge tew gai dai ta lau nui. Mai kau cham tew ze, anui Zeme dage, hegia ka'nchibe tewbe peu lak ti lau. Reverend ramme, nangnui gu pastor ramme, daikau cham tew ze, holy marriage tew rabe gu program ze ngau ta di lau. Anui Zeme namai, aige changna rai ge lam gu lei. Aige ur wang makme, misongga lam gu lei. Aipau zeume ze, holy marriage tew keu ra lei zai ane, rangge dibe, ndu de sang gu lei anui Zeme dage. Daikau cham tew ze, tingkum mengeu chang di, holy marriage tewbe hang kereu chang mak lau. Tingkum kereu chang di, kau cham tew holy marriage tewbe, mi nang kai le chang mak lau. Namai JBC ge i tingkum, acheu ze kereu ma tâtew di, holy marriage tewbe tew hang kereu li ze, seipe mak lau. Dala ta kai kamai di lau. Nang pum ze Hera ne kû lube pum lei. Nang tâ ne ngeu ze Hera ne nang hangge pei gaibe kela lei. Chipau chui gene herui kum ma tâtew ra kau lei. Nang tâ nang ngeu gene nang chu tei nti tat ti mei. Hera ne kû gaibe nang gu talent gene, kedei perei gene nang chu tei nti tat ti de mei. Hera ne anui zu kû gaibe zane, keringbe ngau rabe ziene kû gaibe kau lei. Namai robot, haimena ne ngau lei. ziemmena lui rin chiampat kai lu ze, chine ziemmena acheu ze pe kilung lei ze ketew sa gu leng gu, helu ta le tew ha, chipaî ge le tat kai, reheuki le tat kai, acheu ze robot gene acheu ze duty tew ze ziemmena kelei ge heu tâtew ze ning dau lak lamui lei. Namai Tingwang ne nang chu achu pelui run ze ’ndam gai lu ze, pesui lu kai gai lu ze, kela kecham cham pei gaibe zene, Tingwang nang chu achu merui langbe, pe tâtew ra, pechu nga ra ’ndam gaibe kau lei. Chipau zame dala tat kai kam mai di lau. Tingwang lui lungdam gaibe zene, heleume ramme, heguang kichia peluibe gum ze bam gu lei, cheu lei, nangnui pau rega zu lei ne heleume ramme. Ketabe leisi gene. Heleume ramme, heguang ki kemik chia pelui gum ze, pelui rapaibe bam gu lei ze, Bible ne rau aibe kau lei. Tingwang ne pelui run ze, chi ’ndam gaibe rapa lei nui. Kau cham tew ze chize, keduaibe peu ne, tei pesui tew ra hangge pei lau. Rahangme ramme, nangnui ranchi ze, pengêudi ze bam gu lei ze, Hera ne pei gaibe kau lei. Chize nang ranchi ma lei, meram zu chai kete, zum kete, chipau ranchi pei ma lei. Hera ngêudi ra pei kau lei, chipau ze tei lu ze, kau cham tew ze Hera zu tuâ gai ma lau, kau cham tew ze Hera tâtew gai ma lau, chipau ranchi tei lu ze. Who will go for us? Whom shall I send? Tinggîm gene, Tingwang ne pe gu helu pak pei gai lu ze, hemeu ramme meirim keu kam di, pei gai lu ze, pe lung a lak lui sui. Pelui run ze ’ndam gai lube ziemmena ramme, Hera pa pelui kibe ramme, peranchime ramme, tewlubuime ramme, kedeiperei gu tingkai ne, tingtang zi, zi ze hedui di keu gume prim, riam tat ti dadege, Tingwang ze pe lung a lak kesang, aipau herui ze dage wang dai rabe kau lei, aipau herui ze gu lei, I keringbe sui lu gai gaibe kau lei, ’ndai la tat kai kam gai di lau, chauna hang tatpat kai ra lau, zing! Who will go for us? Who will go for us? Whom shall I send? Tinggîm ne ku bambe zing. Pa ne tewbe pung gene, kedeiperei hembe bam siang gene, pe zie kewang tew ze, pe zie kewang tew ze bam. Pe ge le che pe zie kewang tew ze, hemei pum sie, ka'nchie kanrau pa hang ne, pe piak zau hang ne, pe zie kewang tew ze. Isaiabe runne, Hera gau aige I lamui lei, achu lang gai lau. Isaiabe, Tingwang ne pechu kube kau chi lei. Tingwang ne pechu kube parumba chi lei. Heruikumbe tâtew rabe ziegene, chaingga di kume ze ripe rabe ziegene, Tingwang pechu ku lei kabe, Isaiah discover God's calling. Isaiabe ne Tingwang ne pechu kube chi de lei. Ngaupat de lei, oh, aipau chui ge I tew rabe chui da heu. Aize I ngeu da heu. Aize I tew rabe bam da heu. Aize I tew rabe tâ da heu. Isaiabe chi de lei. Chigum ze anui draw ge la mei. Namai nang ringting yibe luage Hera ne ningchu ku gaibe. Nang ringting yibe Hera ne pei gaibe nang chi de mei. Nang tew rabe bam ze ngaupat de mei. Nang tew rabe bam chipat de mei namai ge. Anui market ning ai ke. Rahangpeu, ’nra desang bam ze pa chai ra, bera ra di lei. Dadege doctor ne, hei, rahangpeu gau, nang chai gu de lei, kiukia gume ring ai ta gu de lei. Pastor ne, pastor suage, hei, a gu pastor gau, I â ne, a ringting yibe luage I a deuzie tew ze Hera taibe tew lu mak ta lei. Aramme zeme hangge, a pui a peu suicide tew ta lei. Aramme zeme suicide tew ta ta lei. I ga lei zai na a pui peu lung zeu di rabe ze I bambe ziegene a pui peu nui suireube nia ta lei. I bambe ziegene aramme temi chai bam rabe ke lei. I kuapeu makpeu ziegene aramme zatme bam hereu sang ta lei. Chipau ziegene I kezin tie di ze hetaibe tew lu mak ta lei. Kane namai gene I Hera zi tew heba dai lak de lei. A pui a peu ra tâtew dai lak de lei. A kinasime ra tâtew dai lak de lei. Aramme zeme ra tâtew dai lak de lei. A gu pastor deaconme ra tâ suicide tew dai lak de lei. Hera lung makbe I tew dai ta gu de lei, pastor gau. I namai ne, tewkanringbe zane I adam de lei. I Khrista zu lu tau dai lu de lei. I chai di lei su du, chuna ne I chai di lei su du, a herui zane I kandambe peu dage tat ti gu de lei. Kane, I keringbe luage, hetâtew gai lu makbe ziegene, I a baro Hera zu hedau gai lak kesang de lei. Ndaigum chiam tew ze, I Hera zu a baro hedau dai ra lau. Hera ne a hangge a ringting kibe pei gaibe, aizeu tat ti ze, namai herau mung gene, I petâtew dai ra hangge pehî ga de lei. I Hera zu a baro hedau lak kesang de lei. Herui kat te ngga dibe ze kum gai lu mak ze, I Hera zu a baro hedau lak de lei. Pastor suage aipau rehangpeu kanrabe peu ne sa di lei. Dadege mati mak ge rehangpeu ze chai lei. Rehangpeu chai di ze chipau mai ge, pechu Bible luage, pastor ne, aipau rasam, rehangpeu le peu, pelung heli lu, lesu du, hetâtew lu makbe ziegene, pelung neube rasam ze sa ge lei. Chipau luage journalistme, leisi raume hangkat bam lei. Azangpeu ne heleu kat compose tew ge lei. Must I go an empty handed, apau lu ze haimena tew ra mei. Aipau leu haimena nui, raki leu gene kiang. Haichum ze, anui aipau leu tew ze, aipaupeu rehangpeu heli gum ze, nang runne ningchu ning pie nau. Tewmi zun ze tew gu lei aipau leu ze. Anui lungsing gene tew gu lei. Miramme zu pie lu tew mak gu lei. Ripebe peu ze I dau ra, aize offering leu mak lei, paisa kangkuabe leu mak lei, mission challenge leu lei pau ze. Hera tâtew ra kube leu lei. Kantaume haimena anui mikche mui kam mai ke. Anui mikche mui kam mai ke. Hangsame sa gai. Aipau peleu ze peki ning gai lau. Nangnui mikcheu rak so. Nangnui mikcheu mui lu ze, nang runne ningchu mpau lau. Nang mik mui lu ze, nang runne ningchu mpau lau. Aipau leu rimba ze nang gai lau. Namai aipau leu ne ningchu mpau lamui lei. Aipau leu ne hangsam zua mpau lamui lei. Namai aipau conference ge wangme ziane, Hera ne purpose ge bam ze ningchu mpau lamui lei. Hangsame zuane aipau leu ne ningchu mpau lamui lei. Hera ne ningchu mpau lamui lei. Nang Hera kuâ king gai lau. Nang Hera kuâ kak gai lau. Nang wangdibe ringting ge degum ne lungwang di lau. Wangdibe ringting ge, nang kangme hangge, nang ram nang zemme hangge, ataibe tew lu makbe pela, ne wangdibe du ka pa pau sia lei. Aipau peu rehangpeu gum ze, nang lungneube dau lei. Work today, not to regret for tomorrow. Chumai ge nang lung heli kam lak bam ra, bam mak rabe ziegene, namai ge nang Hera zu mpau gai lau lui. Namai nang petâ tew gai lau lui. Hera ne ningchu ku gaibe ge nang kak gai lau lui. Hera ne ningchu ku gaibe chui ze chi lu lau lui. Pei mak ta pei te bam lau lui. Chi lu mak ta Hera sui neu ze tew lau lui. Nang sui nang deu zie tew ne nang dei perei lung su lau lui. Nang sui nang deu zie tew ze heta bam peu su lau. Nang sui nang deu zie tew ze nang kangme ro wang di su lau. Wangdingbe ringting ge, aipau peu rehangpeu, hataibe tew ra hang ze tew gai lu mak tabe peu gum ze, anui dung ruage pelung dei ra kau ramme lei pela ne lamui lei lui. Anui lungneu ze, pi wang lak ting ramme lei bam gu lei. Nang ringting i beluage, Hera hangge nang petâ tew gai lau. Nang ringting i beluage, aipau peu rehangpeu gum ze, pelung neu mak ze bam rabe ziegene, Hera hangge, nang ringting ibe, nang heu ra pe mi kungbe, nang ting pe ting pedau ibe Hera hangge pei gai lau nui. Aipau hang ziene conference ga tew lei. Aipau hang ziene conference gu heleu tew lei. Aipau hang ziene conference ga rasam sa lei. Aipau hang ziene namai conference ga ningchu ku gai lei. Aipau hang ziene nang gu pastor tingkum aige lang gai lei. Aipau hang ziene nang pui nang peu achu aige nang chu lang gai lei. Aipau conference ze mi dei zi tew program lei. Herui gu rei di tewbe conference lei. Hera gu rei di tewbe pung lei nui. Herui rei di tewbe pung lei nui. Ni kangme ro pie gai ra wangbe bam mak lei. Ni kangme tâtew wangbe bam pie gai ra mak lei. Ketangpeu kam mi di lei ne ngau ra wangbe kau mak lei. decoration zu zu lau, ka'nchime dui gau. Hera ne, Hera ne ningchu ku gai lei nui. Hera ne ningchu ku gai ma lei. Discover your calling. Nang chu ku gaibe nang peipat mei peipat ma lau. Kau cham tew ze, nang pui nang peu miktui nang tewpat ti lau. Nang pui nang peu miktui tew nang tewpat ti lau. Nang kina sime miktui tew nang tewpat ti lau. Nang gu pastor deaconme miktui tew nang tewpat ti lau. Anui Rapeu ze tew nang lua pakenabe heling ge kia gai gai lau. Nang Rapeu ze lua pakenabe tew ze heling ge kia gai dai su lau nui. Rapeu ze lua pakenabe tew ze heling ge kia gai dai su lau nui. Nang pui nang peu ra ta tew gai dibe leine nang kelumbe kie lau. Hera lungpum tew gai dibe leine nang kelumbe kie lau. Nang chai kei bam mai nang lungneu ma ra. Ziemmena ringting anui pa ge ga lei. Kandambe peu pa ge lamui lei. Risi ze ziemmena ringting zane Hera pa gum ze ngai tat kam ze pe kangme. Pe kangme zu sawai kam lei. Perisi ze pe kangme zu sawai kam de lei. Namai aige wangkeu rabe sone lei ze. Ze lukie ge heleume perisi ze, pe puibe peu ze sawaibe lei. Pe kangme dui kane mateu sura ga Hera pa ne pe gu chingkuak gaibe bam keru pit kai lu ze hapkam lak te ta lei. Anui dung ruage gum lei bam ne bui lei. Anui lungneu ma ra, namai Hera dage nang decision call tew lau nui. Hera ningchu ku gaibe peupat lau nui. Nang lesi le ketei lau, asaibe tew lau, survey leader le tew lau, call center ge le tew lau. Hera ne ningchu ku gaibe chui ge tewmi ze tew lau. Chipau chui gene Jisu rasam pau gai lau nui. Chipau chui gene Jisu rasam pau gai lau. Mimi ge namai gene, Hera ne chu ku gaibe, I chi de lei kecheume, ningnui ba ketua lau. Hera ne ningchu ku gaime dui kang, ningnui ba ketua gai lau. Hera ne ningchu ku lamui lei. Hera ne ningchu ku gaime dui kang nui ba ketua lau. Hera ne ningchu ku gaime dui kang, mi kangme zu pie su lau. Mi kangme zu pie su lau. Hera ne ningchu ku gaime dui kang, nangnui ba ketua gai lau. Aipau peu rahangpeu gum ze, pe lungneu rabe ku lei bam gu lu bam zu lu lei nui. Work today, not to regret for tomorrow. Namai tâtew gai lau, chumai ning heli kam ma ra. Your present life is your future generation. Nang rehei lungwang dai rabe ze, nang dagene pechu gu lei nui. Namai gene, Hera ne ku gaibe ge lung lu mak lei da. Nang dagene rehei piakeu daime, Hera lungpum ngau gu lei nui. Nang dagene piakeu daime, Hera lungpum ngau gu lei. Nang dagene piakeu daime, nang tesi tatbe ki kelak chang makbe ziegene, Hera zu chî makbe ki kelak chang ze bambe ziegene, nang kukeube mai, neikeube mai, Hera zu chî makbe telung e lung ze, nang lungmi lungwang daibe dage, Hera lungpum nang dagene teiwang daibe, rehei same gu, nang ne puipuipeu chang dai gu lei nui. Nang lungneu kam lak bam gu lei. Hetaibe telume dui kang, disibe telume dui kang, nang dagene kelak puipeu chang de, rehei nang lungkeu daibe ge, Hera ne hingnam gaibe, nang kelak gene teichu gu lei nui. Chipau hanggene nang, Hera tâtew rabe, ningchu ku gaibe peipat lume dui kang, pa pau ra ga zu lei. Anui haimena kelum gu lei. Aige stage ge bambe, pastor deaconme leadersme leine, haimena, sap lu ze, penui ziene kelum gu lei. Heba keto ze bamme ziene, leadersme rambe, workersme rambe, stage ge bamme leine, anui kelum gu lei, haimena kelum gu lei, keloibe ratoi ge, i ne ngua amin tew sang mai gu, haimena kelum mai ke, anui peu Tingwang gau, ningchu to, ningchu tew ra sang de lei. Namai youth conference ge, anui zu ku gaibe zane, nang ne anui zu ning tâtew ra ku gaibe, anui ngau pat lu ze, chî pat lu ze, ning tâtew rabe ziene ku gai lei kacheube, chunage anui ning dage, samria kedibe tew gai de lei peu Tingwang gau. Peu Tingwang gau chidaze nang ngau kanggia ze, chuna i sing ge, heluibaume mina gekie ze, namai â ne, Hera ne chu ku gaibe ze, i lu tau lu de lei, i tew rabe chui ngau pat de lei, i tew rabe chui chî pat de lei, i tew rabe chui pheu lu de lei, namai â ne, Hera ne hangge peting pedau kibe pei gaibe ze, a lungneu mak rabe ziegene, i Hera tâtew de lei, a pui a peu Hera tâtew dai lak de lei, a pui a peu suicide tew dai lak de lei, a gu herakiangme lumpum tew dai lak de lei de, peda peda gene, samria kachime tew lume leine, penui anui pau karegabe ringting pei chang gai ze, pei, ning tâtewtew ze, ningchu hedau kam kelube, ziemmena chang gai lau dui, Peu Tingwang gau. Peu Tingwang gau, ningchu tuâ, ningchu teireu de lei. Nang ne penui ze kugaibe chige pei ze, sap ze bam lau dui. Nang ne pechu kugaibe chige, tei tâtew ze bam lau dui, Peu Tingwang gau. Penui zu ne pau tâtew rabe chige nang ku gai lau. Nang ze, penui zu teibe peu lei. Nang ne penui kereu lia gaibe peu lei. Nang ne kugaibe, merua ze pei ze, merua langbe penui ringting dibe chang gai lau dui. Peize, hezau gu kebang chang di se lau dui. Mapai rarit gene penui zu tewsia se lau dui. Kedei perei gu, environment gene peize, penui lu tewsia di se lau dui. Apeu Tingwang gau namai, peize, Nehemiabe gumbe ze, heguangpeu gu, hepiak kela ze bambe gene, namai â ne, Jerusalem ge, kebang ge, rui gai la, chak kam lu ra ge, na lui bau ne ringting ge, aipau bau, nang dage, samria kachibe tew gaibe ziegene, nang lungchang ze bam chi ka de lei, nang lungwangchang ze bam chi ka de lei. Hingnambe tingrui, hingnambe tinglu nei lei. Kanggiabe tingsit rui keu la, tingsit dibe rui gai la. Hingnam gaibe tingrui gu lei, hei a Rapeu pei keu la. Anui ze tew re chi gai la, ning samme gua ze pei la. Hingnambe tingrui, hingnambe tinglu nei lei. Kane Jisu Khrista lui kibe liatpat kai ze bam ra, penui zu ku gaibe nchui gene, Khrista mbi tau ze bam lu ra, anui ka'nchi ne nang ai gai la. Peu Tingwang ningchu tuâ lei. Mai samria kachibe tew gai lume leine, samria kachibe tew gaibe, Hera ne pechu ku gaibe luge, lutau lume pe pau ga lei. Peize penui ringting taibe tewbe lei mak ze, nangchu kadaume chang kam lu lau. Jisu Khrista ziegene, ni peu Tingwang dage hingnam ze lu si nei ze kelum lei. Amen. Amen. Rasam sa gabe ze da, tew re da. Discover your calling kacheube gene, rasam anui gu nemai gu speaker ne anui hangge pelane keteiwang de lei, misui de lei, aigum ze, anui nemai ge, aige, anui youthme wang aibe leine, anui ngking ai ze, anui ringting ge, Hera ne anui hangge, mâ yibe, tew ra hangge ku gaibe ze, anui chî de si ze bam ke lei cheube rangsi gai de lei. Nekage kambeleu tew ra, Azang Caleb Pame. Pausin ge anui gu convener ne pehî tei gai de rangge rang ai de lei. Kambeleu tew ra Azang Caleb Pame. Check. Check. So, mina kekime ne program kum teime ne, ning dau la bam dau bu lei, nang zi ngau mak lei bam dau bu lei, leuse du Hera benai heziemmena ne nnum tew ze program ge tewpui ra hangge, achu ge, kai gai beibe ziegene sui de lei, chuna anui service lui pat rap suage. I ne Hera leu tew ra hangge, hei Rapeu nggia gai lau, heu leu tew ra lei. Hei, a Rapeu, kedei gut yibe leine, I ning mak lei, ningchu runne lei, daibe mai ne ngau ra lau. Hei, a Rapeu, kedei gut yibe leine, I ning mak lei, ningchu runne lei, daibe mai ne ngau ra lau. I nggia gai lau hei Rapeu, zu gai lau nang ram yibe, hegui bam lei, ning ram yibe ze, daibe mai ne ngau ra lau. Nang runne lei, nggia gai lau, a peu Tingwang. He, luibuame, kedei gut yibe leine, nang tew neibe, tew bam du nai ke, Rapeu samram gu rang lei. I nggia gai lau hei Rapeu, zu gai lau nang ram yibe, hegui bam lei, ning ram yibe ze, daibe mai ne ngau ra lau. Hei, a Rapeu, hemui dei ge lung bam lei, kemuibe ne a su zu gua bam zu pe gai lau hei Rapeu. I nggia gai lau hei Rapeu, zu gai lau nang ram yibe, hegui bam lei, ning ram yibe ze, daibe mai ne ngau ra lau. I nggia gai lau hei Rapeu, zu gai lau nang ram yibe, hegui bam lei, ning ram yibe ze, daibe mai ne ngau ra lau. Daibe mai ne ngau ra lau. Pei Hera ning dibe sang lau. Rasam sami ze sa gai da, anui hangge pege bambe, anui gu speaker ne sami ze sai di, peireige lei ze peize Hera ne hingnambe peichang lau zene, anui kangpeu Mister Caleb pa ne lei ze heleu tewmi ze tewbibe ziegene mi lungwang sang dam sui da. Rasam sa meramme sa mi sang da, tingmui ge lei ze, anui gu Imphal gu pastor ne sabe lu ge, anui kangme ramme, Senapati gene paume ram lei ze, perimba chi kam lei rang kau. Sa sa mi bibe za da, anui le mai hangking chi lei. Ze kuane sa sa leine, paume ram le, anui kuâ king king chi bi mi sim lei, tingmui ze rasam sa ba penui du chi kam lei kau. Nang ka tak tew hang keluage penui rang lei. Hemai gu lei ze nune neu dai nei da. Herui ne mpau bi dege, kuâ chi mak ram lei ze chi kam di lau da. Chize i ne naka peting lui dai be zane nungka anui zu lia gai beta tewbe luage wang ai chang mak ze bambe ziegene, wang ri dibe ziegene i chuna sapsu dai da. Chize anui hereu leu du ging a da, ntau lei lak ku da. Chuna hi ze, zeineube hi. Mâ tew lu wang lu ze, raki keube ze, zeineube hi lei, cheu lu sedung nui ne ging ze ntau zun nai bibe ziegene, nui zu lei ze tuâ de lei, cheube rang gai. Nungkane, kizia ga tat pang bi ze i, a lung mak ze, chize, volunteer ram dung nui, langgu kam mai dai lau ze rang ai da, samsi bi ze sai di da. Aige rasam sapeu ne ui ze, ui ge photo booth ge pie pa ngau gap kau sui, rasam sa bamme, rang leu gai lu ze photo ka bamme ngau sia sang kau. Chine, tew ta ra, anui youth me da, anui mâ chibe nia da, aige wang ze bambe, chum mai na, tingna gu service mâ service ge bam hi gene, volunteerme, secret agent ramme lang ai lu ze, sau saume, hela ge bam mei, pedut, pekang pedung pedung tew ze bam mei, sau ramme gu church mei, be identify tew gu, sau ramme gu camp ge ziemmena hang de zeu zei kuâ ze bam mei, camp lungge raki tat mak ze bam mei be secret agent camp leine ge, chumai ne volunteer lang ai lu ze check tew gu lei, chipau ziemmena kiebe hang mengeu bam diak tina hang mengeu, chumai love feast ge helang gu, hang kereu bam diak tina hang kereu ze chi mâ helang gu lei, cheube rang ai da. Pe gu, pe gu camp ge bam diak mak ra, chize anui chi rabe da, hang mengeu bam diak tina love feast hangge penui ze helang gu da, tak tew nga tau lak gu da, rang leume, zene ground ge helim tau lak gu da, pausiame dui chang gu lei chine, president me ramme chi ra da, secret agent aige lang ai gu lei, raki keube hi ge, check tew wangbe luage camp ge, tew lu ze, sa lu ze, zei ze bamme, ziemmena riak ze, love feast hangge helang rangge kû tat tew gu lei, cheube rang ai da. Chunage i ne, luiliabe tew ra hangge, aige nungka anui gu resource person wang ai chang mak ze bam ziegene, wang ri dibe ziegene i pechu kuai de ra da. Mister Ramtahung, nang hereu lu du aige, pesuage pa kai dezaine anui committeeme ne, cheu ze nang chu, ngau ai nei ze, kupe, aige anui ne, memento, aliame helame pa kai lu hanggia ze. Ramtahung pa ze, ka'nchuak kau de lei, azangpeu ze, anmai gu, anui gu finance management gu, finance management ge pa ne resource person tew wang gu lei, pa ze anui Zeme Council gu vice president lei, pa ne, namai, anui hangge lei ze ketei wang gu, pa ze nchuak sang ze anui Zeme hang ziegene, tâtew ze bampeu de lei, lungtew ze, tew ra sa ra si mak ze, tat ze bampeu de lei, cheube ziegene pechu i, luiliabe tew da, anui officeme ne, cheu ze anui committee bia gene, cheu ze bui makbe kela, cheu ze ning tau ze bam ra hangge acknowledge tew da, to da. Thank you, sir. Pa kenabe ge nungka, anui ruage, i, wang, kuaibe wang ai chang lu makme, Miss Iluineile, Iluineile, nang lei ze, aige bam ze ne wang ai lau, namai gu spiritual counselling ge resource person tew rabe pui, anui ruage wang ze lamui lei, pa lei ze hang ze daisme, liame stageme keu lei rabe da wi liame ne, wang dai bi da, pa lei ze anui gu namai, spiritual counselling ge pa resource person tew ra pui lei, pechu ge lei ze anui welcome tew lei pa, Assam ram ge, rata kedi ze tew ze bam pui, pelung gut ze, pepum peipat ze, Assam ge cheu ze pa, anaram gu luame ne sponsor tew ze pa ze, tâtew mi ze tew ze lamui lei, pa lei ze anui ruage wangchang ai ze, bam ziegene anui committee mbia gene misuibe cheu ze pau gai lei. Anui mâ du pei ra ga da, selus du, cheu ze, anui du ze acknowledge tew dai da. Zaine hai keleilung, anui ruage nungka wang chang lu makme, hai keleilung, bam mei. Hai keleilung gia ze wang ai lau, nungka ge i ku pat ta selus du nang, bam makbe ziegene, cheu ze, pechu lei ze, tuâ da, pa ze, anui ruage, mâ kechime, chida ze youthme ruage, cheu ze. service ngau lu ze, chuna JE, PWD department ge, Nagaland ge, Peren ge, pa matatew ze lamui lei, anui youth meru ge, cheu ze mak chime lei, pa lei ze petâ nchuak ze bam le su du, namai gu program hang ziegene guang ai bibe ziegene tuâ de lei. Thank you, sir. Pa hangge anui office me ne, cheu ze memento poine, cheu ze teleu gai lei. Tew reu da. Chaine, anui ruage, cheu ze, hangsangme du, cheu ze, i kupa kai ra da. Anui ruage, anui gu madam pui, misi tew ze bambe, Ramningle, pame, pa lei ze luke pa kai mei. Ramningle pame, pa ze former ADC, anui mpuimime ruage ADC tewbe, pa perunne leu rei da, cheu ze, anui ruage wangsang ai bibe ziegene misuibe nduai lei, pa lei ze mata kanchuak ku da, cheu le su du, anui ruage wangsang ai bibe ziegene misui de lei, cheu rang gai. Anui committee mbia gene mâ du tew ra ga da, cheu le su du, sui ze anui gu youth program ge i du hang ai gu lei, ze rang ai bi ze misui ze, anui lei hedau ai lei, peize Hera ne hingnam mai peichang lau, zaine, anui kangpeu, i lei tui lei pe la, lei, please come. I lei tui, na ramandeu gene da, pa ze, anui gu minister gu PRO lei, pa lei ze anui ruage wangsang ai bibe ziegene misuibe, pa wai lei, anui mata nte ki nchuak ze bam le su du anui program ge wang ai chang bibe ziegene milung wangchang lei, seube rang gai. Penui wang ai bibe ziegene program tew keru wai lei, zene anui program ze pengeu bambe program sang de lei, seube misuibe, alambia gene, seu ze pehî tew ngga da, seu le su du, seu ze i extra time lu ai dai de lei, leu nai ra da. Peize nangnui wang aibe, reziegene, peize program peluibe, success tewbe peichang lau, seube rang ai da, tuâ da. Tuâ de lei, anui gu convener ne. Hengeu tewbuime je luzulia gai zai kela pei gaibe ziegene tuâ de lei chibe rang ai da. Ne gage, nteukie kam ra hangge, azangpeu Heunei Deacon Ketangbeu kam. Pa ne anui nteu kelum lu dezaine, kelum kekapbe lu ai ra da. Anui ne ka heimena kelum ra nteu kelum ra hangge, raitube ge anui Hera je tuâ gai ra, anui gu program i ne tatkeu lube ziegene. Zai nemai ka herasam anui hangge herasam sawangpeu ne, Discover Your Calling kacheube sambam gene sawang dibe. Anui youthme nemai ngking aime leine ge, anui ringting ge, anui chî ze teitatew ze bam ra. Zai anui suage, anui na gene, anui mâ keteibe ramme anui bam wang gu, chipau hang du anui kie gai ke lei. Zai, anui kage kelum kap rapeu ne, kaisi ra hangge, kakelumbe points kaisi ra bam zai, kaisi lu ze, pa ne kelum kakapbe lu lau chibe rai da. Kelum ai rabe, rang ai neibe. Anui Nagaland, Manipur, Assam, state kechum gene wang de lamui, henam ai zeu wang de lamui, tingkat ge, pat tibe ge achu tew kanrim le bam ziegene. Peize peipat kai mak ra, henam ai zeu wangbe ge, kelua ge, mipau mipaime, mipui mipeume, mikina misime, haimena lamui lei. Chipau medui kang da pei, tewneu kahereube peipat kai mak ra. Pei disturbance tew mak ra. Anui kelum ai ke lei. Aize, anui dage, miram ge, aigum hei du lei. Heuzena, anui aige, anui gu function de, anui gu, ze tewphui lak lei. Ne pei tewphui ting, aigum peipat kai mak ra. Kacheube ze anui, haimena, kelum mi kelum kei, i ne amen nua da. Hallelujah. Praise the Lord. Nang gadi sang lei. Anui, Zeme, Nagaland, Manipur, Assam. State kechum gene, wang lu ze youth conference ze. Anui haimena. Tew ra de lei, ze. Anui suiyi, ze tew ai de bam le, nzi nai, i de lui lu. Lemai tingna mipui, ge ze, i ne ze, hechua gu service, ge ze, anui ntu gu, lei ze, lepat kai da, ne ka anui, hechua gu service lei ze, i ne ze, Rapeu gau, tatkeu de lei. Tatkeu ai ze bamme ge ze, Rapeu gau, nang gadi sang lei. Pe pi bang gene chu ze keluibe kechangme ge nang ngua da, rehei kai bi zie. Ze Rapeu nang chu tuâ de lei. Heu chunage, anui Nagaland, Manipur, Assam, henam dai zeu me youth conference. Michâ mename ramme, kelo kelo gene, mipau mipaime, Mipeu, mipuime, mikiname sime, michame name ramme sau ai dia kai lu tat te lei. Rapeu sau ai dia kai lu tat pe nang ne rehei ai lau, nang ne ngum ai lau. Anui dage mi king mi kanrimbe, pelak gu lakbe thau nang kangchukbe, peipat kai mak ze. Anui gu function, anui gu youth conference ze, i ne success ze, tew lu ze, Hera ngeu kedibe chang ra, Rapeu gu kesiabe leine tew nchi chiak kai lu ze, nang gu herui ka'nchibe ne, nang ne ngua da ten, ten lu ngua da de rei kai ra, anui gu function ze, youth conference ze lui lu ze, pram pram tep lu misui ze, Rapeu, nang gu report ze, wangchang lu ze, Hera zu tuâ ze bam gu ringting Rapeu peipat kai lau. Chunage, anui leaders tewbepeu ne lei ze, tew mi, tew ai de lei. Zai ne herasam sapeu ne lei, sa mi sai lei. Heleu huai kai mdui kang ne lei, tew mi, tew ai de lei. Zai ne, dekau, dekau, de lei ze. Heleu peruk ibe, ramme lei tew mi, tew ai de lei. Tew ai ze bamme peireige, Rapeu gau, peize Hera ngeu kedibe chang lau. Zai ne anui, ZBAC ge, tew ze, heta tew ze bam ze, peize i bibi, ntua bibi, nkeu bibi, lu ra hang zu Rapeu nang ne hinam mai lau. Zai ne leaderme leine dage zu, tew ai ze bam ze pumchi ranchi peisi gai ze, Rapeu gu Hera ngeu kedibe ge lung aibe peichang lau. Zai ne anui, chunage, hangleume, haimena dage, peize, penui dage heta tewbe lei dingge i ntua ze, education gu lam zai ne zu, mak ta lei.